สวัสดีค่ะ gaˬ la peuˬ ve teˇ g'aˇ le le le. Mawˇ yehˇ hkui paˍ haˉ tcuhˉ cawˬ laˇ ve le yaꞈ nyi. A hk'aˬ tehꞈ a leh. Awˬ hk'e le teˇ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le YouTube hpawˇ kaꞈ le. Teˇ pawˆ lehˬ g'a le. Gaˬ la peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le chaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ le. Yaꞈ puiˉ chi อุปสรรค ขาตั้งกล้อง Paˍ haˉ cawˬ laˇ ve le. Awˬ hk'e le, 16 g'aˇ gaˬ la awˬ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. YouTube hpawˇ kaꞈ le 16 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ. Chi teˇ hkui Facebook ไลฟ์สด hpawˇ le chi teˇ hkui leh tanˇ g'a laˇ ve le. Hk'e le, yaꞈ nyi aˉ hk'awꞈ tehꞈ leh, awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ yaˇ yeˇ a laˇ ve law le. Hk'e kaꞈ, teˇ g'aˇ awˬ naˉ le chi teˇ hkui le gaˬ la peuˬ k'o teˇ g'aˇ teˇ chehˇ le g'a ga chehˇ tawˆ laˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Teˇ g'aˇ teˇ like teˇ g'aˇ teˇ chehˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le YouTube hpawˇ 15 g'aˇ le yaꞈ puiˉ le. YouTube hpawˇ 15 g'aˇ, Facebook ไลฟ์สด hpawˇ 20 g'aˇ hpaˆ gaˬ la awˬ lawn le. Gaˬ la peuˬ k'o le kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ teˇ peuˬ hto a laˇ le hk'aˬ hk'e le le YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ, Facebook ไลฟ์สด hpawˇ le. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ laˇ hk'aˬ hk'e le le awˬ hkawˇ le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve hto laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Yaꞈ puiˉ chi awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ leh paˍ tehˉ nehˆ hkawˇ saiˉ k'ai law mehˍ le aˉ hk'awꞈ kaꞈ le paˍ tehˉ nehˆ hkawˇ saiˉ. Awˬ hk'e 50 60 g'aˇ gaˬ la awˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le teˇ hkui law daꞈ haˍ le YouTube hpawˇ kaꞈ 20 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ le. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o awˬ caˇ maˇ peuˬ heꞈ naˍ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ caˇ poˬ naˉ le caˇ hpehˇ awˬ naˉ le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ hpaˍ laˬ dawˬ chehˇ sheˍ naˍ le hk'e k'o teˇ hkui law daꞈ haˍ le. Teˇ hkui law daꞈ haˍ le. YouTube hpawˇ kaꞈ kaˇ daꞈ laˇ, YouTube hpawˇ kaꞈ le liꞈ bvuhꞈ feu a laˇ hpehꞈ ve mehˍ le YouTube hpawˇ kaꞈ le. กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง le. Kaˇ daꞈ jaˇ ce le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le hto laˇ ve kaꞈ. YouTube nawˬ kawˇ kaꞈ i yanˇ daꞈ jaˇ. Kaˇ daꞈ jaˇ ce mehˍ le awˬ bon uiˍ jaˇ le kaˇ daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ kaꞈ le. Yaꞈ puiˉ chaw Facebook hpawˇ a tcuhˉ na e ve chaw le. Kawˇ le. Gaˬ la peuˬ k'o teˇ g'aˇ teˇ chehˇ le. กดไลค์ กดแชร์ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ awˬ mehˍ. ไม่ได้ยินอะไรเลย Teˇ chiˉ kaꞈ kaˇ ceˇ hk'aˬ hk'e te le. Yuˬ leh a, teˇ chiˉ kaꞈ kaˇ laˇ-oˬ. Hk'aˬ paˇ awˬ le maˇ kaˇ ve le, hk'aˬ paˇ awˬ le. Awˬ, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh teꞈ chehˇ kaꞈ maˇ kaˇ-oˬ ceˇ le. Awˬ hk'e le. Aˉ meh haˉ ดีเจ nawˬ hk'aˬ k'ai-a ve le ceˇ, maˇ laˬ mawˬ ceˇ, teˇ haˉ le le law na ve บ้านดู่เชียงราย ฝนอ่อยด้วยครับ ceˇ. Ceˇ maˬ kaꞈ yaꞈ sheh mvuhˇ yeˬ laˬ ve le, teˇ hkui teˇ k'o peuˬ-oˬ le, mvuhˇ yeˬ laˬ peuˬ-aˉ leh paˍ tehˉ neh awˬ ehˍ awˬ ehˍ le, hkawˇ yeˬ te ve hk'e yoˬ le. Le laˬ awˬ viˉ meh le, gaˬ la peuˬ k'o, awˬ chawˇ awˬ paˆ kaꞈ caˉ g'a ga chehˇ piˇ-a laˇ le chaw. Message hk'aw yawˇ hui maˇ mawˬ k'o le, yawˇ hui g'aˇ hteꞈ te loꞈ la ve le, maˇ mawˬ-a k'o le g'aˇ hteꞈ te loꞈ la ve le. Hk'e k'o gaˬ la peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le, haꞈ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ le teˇ g'aˇ teˇ chehˇ le, g'a ga chehˇ piˇ-a mehˍ le. Nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ ve hk'e le, yawˇ hui kaꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon naˉ le, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le, haꞈ k'aˉ leh haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo mehˍ le. Haꞈ k'aˉ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ lawꞈ law le, haꞈ pehnˇ ve kaꞈ g'a cawˬ ve law mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui gaˬ la chehˇ-oˬ le, laiˉ hpawˇ kaꞈ le, teˇ hkui law daꞈ haꞈ le, chaw paˇ oˇ paˇ-oˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ le, teˇ hkui law daꞈ haꞈ le. Laꞈ naw peuˬ ehˉ kaꞈ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le, YouTube hpawˇ kaꞈ 33 g'aˇ gaˬ la-oˬ law le. Kaˇ daꞈ jaˇ ce le, paˍ tehˉ nehˆ hkawˇ kaˇ ve mehˍ le. Awˬ ehˍ awˬ ehˍ ve, aˬ ma hkawˇ maˇ heˆ le, paˍ tehˉ nehˆ hkawˇ mehˍ le. จังหวัดชุมพร hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ. Ceˇ maˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve yoˬ le, mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ jaˇ le. Chi teˇ nyi nyi ve awˬ yanˇ le, ceˇ maˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ le, laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ law le. K'oˆ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. จังหวัดชุมพร hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve ceˇ le, kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le. Na piˇ ve hk'aˇ suh hk'awꞈ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ. Kaˇ daꞈ peuˬ k'o le, nawˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ kaꞈ tcuhˉ g'a ga feu piˇ-a laˇ le, awˬ bon te leh le, awˬ bon te leh naˉ le. Awˬ bon hk'oˆ awˬ bon te leh le. Awˬ bon hk'oˆ awˬ bon te leh le. YouTube hpawˇ kaꞈ loꞈ la chehˇ awˬ lawn le g'aˇ hteꞈ le. A meh haˉ awˬ kanˉ cawˬ leh le, kanˉ cawˬ leh, hto kaꞈ maˇ g'a hto aˉ laˇ taˇ le. A meh haˉ awˬ hpawnˬ daꞈ ve kanˉ cawˬ leh naˉ le, hk'e te leh awˬ laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ k'ai heˍ laˇ ve le a meh haˉ le. Hk'e k'o a meh haˉ htaˇ chaw nawˬ hui kaꞈ maˇ g'a hto aˉ laˇ le, maˇ chehˇ a kaꞈ le. A meh haˉ kanˉ cawˬ laˇ leh le, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ ve kanˉ loꞈ la laˇ leh le, a meh haˉ htaˇ maˇ g'a ไลฟ์สด ve le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ puiˉ gaˬ la-oˬ ve htaꞈ pa taw le, gaˬ la-oˬ ve htaꞈ pa taw le, teˇ geh na la-oˬ mehˍ le. A lo, Facebook yehˇ tuˬ ve awˬ hk'aw awˬ hk'aˇ chi kaꞈ, teˇ nyi teˇ yaꞈ nyiˇ nyi nyiˇ yaꞈ pa k'ai puiˉ jaˇ k'oˆ ma. Facebook chi kaꞈ le, nawˬ hui mawˇ hk'e k'ai leh ngaˬ mawˇ k'o teˇ nyi teˇ yaꞈ teˇ pa laˇ ve k'oˆ ma. Hk'aˬ hk'e te naˍ maˇ suh. Ngaˬ mawˬ aˉ kuiˬ ngaˬ te jaw kuiˬ teˇ hk'aˇ maˇ chehˇ a laˇ ve oˇ hk'e k'ai ve le. Kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le. Na piˇ ve hk'aˇ suh hk'awꞈ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Nawˬ hui lehˬ haꞈ k'aˉ ve cawˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, haꞈ pehnˇ ve kaꞈ le cawˬ maˇ jaˇ lawˬ le. Haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve le. Haꞈ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ heꞈ le, haꞈ k'aˉ ve kaꞈ g'a k'awꞈ cawˬ ve le. Haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ haꞈ pehnˇ ve kaꞈ g'a k'awꞈ cawˬ ve mehˍ le. Bon maˍ ve awˬ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, awˬ lawˉ peu awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le, awˬ lawˉ peu naꞈ uˉ te laˇ ve mehˍ le. Chi teˇ hkui law daꞈ ve awˬ yanˇ naˉ le, law daꞈ ve awˬ yanˇ yoˬ le. Teˇ yanˇ law k'o kaꞈ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o yawˇ hui maˇ ca mawˬ puiˉ leh le, yawˇ hui aꞈ feu piˇ a chehˇ ve le, yawˇ hui aꞈ feu piˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o teˇ hkui law daꞈ haˍ le. A lo, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ loꞈ la maˇ jaˇ law, awˇ ha g'aˇ hpaˇ awˬ lawn mehˍ le. YouTube, Facebook hpawˇ kaꞈ le awˇ ha g'aˇ hpaˇ gaˬ awˬ lawn le, teˇ peuˬ chehˇ piˇ a haˍ le, chaw mawˇ teˇ g'uiˬ a le. Maˇ chehˇ piˇ a k'o maˇ mawˬ ve htaꞈ pa taw le, chaw mawˇ k'o chehˇ piˇ a k'o yawˇ kaꞈ ngaˬ maˇ k'awꞈ shuˍ shaˍ k'oˆ ma le, mawˬ a k'o le. Maˇ heˆ k'o lehˬ maˇ mawˬ a ceh ceh k'o lehˬ le, g'aˇ hteꞈ te laˬ ve mehˍ le. Chehˇ piˇ a leh mawˬ a k'o le yawˇ kaꞈ taꞈ iˉ chehˇ leh na oˬ ve naˉ le, maˇ chehˇ piˇ a k'o tawˆ maˇ tawˆ ve naˍ dawˇ k'o le yawˇ hui g'aˇ hteꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o สวัสดีค่ะ le, na hk'aˇ caˬ law le, สุกัญญา le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. ชมพู le, teˇ nyi teˇ nyi teˇ nyi nyi chehˇ ve yoˬ ceˇ le. Nyi teˇ g'aˇ k'awꞈ te lawˬ. Feu a laˇ teˇ hkui sheˍ mehˍ le, Yuˇdaꞈ meh ve teˇ g'aˇ kaꞈ heˍ le, feu a laˇ-oˬ le, feu a laˇ-oˬ le, feu a laˇ-oˬ, feu a laˇ-oˬ le. จังหวัดชุมพร hpawˇ โควิด pehˉ ve teˇ g'aˇ cawˬ le ceˇ. Chehˇ kaꞈ chehˇ piˇ-oˬ kaꞈ daꞈ jaˇ-oˬ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ. สอบถามหน่อยค่ะ คนละครึ่งไม่เติมตังค์ เข้าไปใช้ได้ไหมคะ แค่เงิน ได้ไหมคะ เงินเข้าแล้ว Hpu baˬ maˇ keu k'o maˇ yehˇ g'a le. คนละครึ่ง chaw le teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ g'a tawˆ ve le, awˬ meh kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ tawˆ ve k'oˆ a ve htaꞈ pa taw le, awˬ nyi ma laˇ da le. โครงการคนละครึ่ง chaw le hpu maˇ keu k'o yehˇ maˇ g'a mehˍ le. Nawˬ paˇ awˬ kaꞈ g'a keu sheˍ ve le. Nawˬ paˇ awˬ kaꞈ g'a keu htaˇ le รัฐบาล ga laˇ ve a, yehˇ g'a ve mehˍ le, maˇ heˆ k'o maˇ yehˇ g'a mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ k'oˆ a ve le โครงการ kaꞈ le. Awˬ viˉ paˍ Yuˇdaꞈ kaꞈ le feu a laˇ-oˬ mehˍ le, teˇ pawˆ lehˬ mawˬ leh maˇ te laˬ awˬ lawn le, yaꞈ sheh k'o yawˇ ca maˇ mawˬ leh message hpawˇ g'aˇ hteꞈ te loꞈ la ve le. แม่ริม hpawˇ le, แม่ริม teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh aˬ miˍ kaꞈ suh ve ceˇ le. Taˇ vaˇ-e mvuhˇ yeˬ laˬ, mvuhˇ hpeuꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ceˇ le, แม่ตาช้าง hpawˇ le, ฟ้าจ้า คนไกล ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Saˍ caˍ hkaˉ bon kaꞈ teˇ hk'e chehˇ piˇ a piˇ heˆ le, yawˇ yawˇ ve awˬ chawˇ yawˇ le, chehˇ piˇ peuˬ laˇ nawˬ. Teˇ peuˬ chehˇ piˇ a heˆ le. Aˬ moˍ maˇ chehˇ piˇ a k'o maˇ mawˬ a k'o g'aˇ hteꞈ g'a ca loꞈ la ve le. Hk'e k'o naꞈ uˉ te k'ai haˍ ve naˉ le. Hpaˇ yaˇ hpaˍ chaw kaꞈ le teˇ nyi le le na chehˇ ve ceˇ le, caˍ muˇ Laˇ huˍ kaꞈ le. Awˬ hk'e le taˍ yoˬ le. Awˬ hk'e le taˍ yoˬ le, YouTube hpawˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ le naˍ, suhˍ chi g'aˇ gaˬ la-oˬ lawˬ le. Awˬ hk'e le taˍ yoˬ le. Liꞈ bvuhꞈ keu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve le. Teˇ ceuˬ ceuˬ loˍ ve, teˇ ceuˬ ceuˬ paˉ tcuh gaˇ ve le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ liꞈ bvuhꞈ feu a laˇ hpehꞈ ve le. Awˬ chawˇ paˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le, yawˇ hui kaꞈ nawˬ hui hk'e le g'a mawˬ tuˬ awˬ pon le, Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ hk'e nyi gaˇ jaˇ mawˬ gaˇ jaˇ ve chaw kaꞈ peh jaˇ hk'e te leh awˬ hk'e ca hpfuhˆ maˇ mawˬ ve le, chaw mawˇ teˇ hpaˍ lehˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e yaˇ teˇ hpaˍ chehˇ a law k'o awˬ hk'e ciˉ g'a ga piˇ a le. Teˇ hkui teˇ hkui te loꞈ la ve hk'e k'o, teˇ hkui naꞈ uˉ te k'ai chehˇ kaꞈ k'awꞈ le law le. Yoˬ le. Awˬ hk'e le hk'e k'o, taˍ yoˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la le awˬ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ le YouTube hpawˇ teˇ pawˆ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh awˬ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ bon jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le, nyi hpawˇ nyi hpawˇ g'a ga g'aꞈ nyi leh hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le. Nyi ma taˇ luˬ mehˍ le, aˬ miˉ maˇ g'a hpfuhˇ maˇ g'a mawˬ daꞈ kaꞈ, aˬ miˉ cawˬ kanˉ htawꞈ ve pa taw leh awˬ hk'e maˇ g'a hpfuhˇ maˇ g'a mawˬ daꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ haˉ le le ngaˬ hui ngaˬ nyiˇ g'aˇ leh awˬ tanˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, awˬ yanˇ daꞈ ve chi hk'e le ve awˬ yanˇ htaꞈ k'awꞈ g'a ve awˬ hk'aw lo, nawˬ hui geh awˬ teˇ haˉ le mawˬ daꞈ tuˬ ve yoˬ. 8 naˍ riˍ te leh 9 naˍ riˍ chi ve awˬ kaˍ lo le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ pawˆ e law k'o hk'e 9 naˍ riˍ awˬ leuˉ kaꞈ k'ai ve aˬ ma te le k'oˆ chi ve ngaˬ nyiˇ g'aˇ chi awˬ hk'e g'aˇ hpfuhˇ caˇ leh te chehˇ maˇ heˆ ve pa taw leh awˬ hk'e 8 naˍ riˍ te leh hk'e 9 naˍ riˍ k'oˆ ve kaꞈ awˬ leuˉ kaꞈ ciˉ ciˉ ca leuˉ e puiˉ ve le. Chi pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ shiˍ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve รายการ chi teˇ maˬ awˬ meh lehˬ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve รายการ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui nyiˇ hpawˇ le, ถ่ายทอดสด chehˇ ve le awˬ lawn teˇ hpawˇ law k'o ngaˬ hui ve page le Facebook hpawˇ Hi Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve page hpawˇ le ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ a. G'a kaˇ g'a mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ kaꞈ le teˇ g'aˇ teˇ chehˇ le, laꞈ naw peuˬ ehˉ maˇ k'oˆ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ liꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ bvuhꞈ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o hk'e YouTube hpawˇ lo le, YouTube hpawˇ lo k'o hk'e awˬ meh chi hk'e Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve le. Hk'e k'o chaw hpawˇ g'aꞈ nyi chehˇ ve teˇ g'aˇ le le le, laꞈ ma peuˬ กดไลค์ le, hk'e te leh awˬ hk'e กดแชร์ กด subscribe te leh awˬ hk'e กระดิ่ง le cuˬ lo ehˉ htaꞈ kaꞈ g'a hiˆ ka laˇ sheˍ mehˍ. Teˇ pawˆ le le nawˬ oˇ hk'e te teh ve law k'o, g'a ca g'aꞈ hpfuhˆ tuˬ maˇ loˍ le. Teˇ pawˆ le le ngaˬ hui keu tawˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, cuˬ lo k'awehꞈ ehˉ nawˬ hui hiˆ a law k'o, cuˬ lo k'awehꞈ ehˉ ve nyiˉ tawˆ la ve mehˍ le, awˬ mehˆ liꞈ mehˆ nyiˉ tawˆ la ve chi pa taw leh awˬ hk'e nawˬ hui a nawˬ laˇ ve teˇ pawˆ le le ngaˬ hui keu ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi hk'e le รายการสดๆ te keu ve maˇ k'oˆ le, maˇ heˆ leh awˬ hk'e ngaˬ hui daꞈ ve awˬ ceuˬ yaꞈ nyi YouTube hpawˇ laiˉ ceuˬ yuˬ keu ve naˆ tsuhˇ naˆ yaweh, suhˉ hpaꞈ suhˉ geu naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ keu ve laiˉ ceuˬ le. Hk'e k'o hk'e YouTube hpawˇ lo k'o loꞈ e leh awˬ hk'e ca g'aꞈ nyi a meh le. Hk'e te leh taˇ leuˉ piˇ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe k'oˆ ve, subscribe k'oˆ ve chi awˬ hk'e กดติดตาม meh k'oˆ ce le. Hk'e te leh hk'e co lo k'oꞈ ehˉ kaꞈ g'a hiˆ a laˇ sheˍ meh le. K'o awˬ bon jaˇ le, aˉ meh haˉ awˬ kanˉ htawꞈ e laˇ leh le, maˇ kaꞈ maˇ g'a k'oˆ aˉ la le lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Aˉ meh haˉ ve awˬ yanˇ le ngaˬ huiˉ ma kanˉ htawꞈ e ve htaꞈ pa taw le lawˬ, k'oˆ kaꞈ maˇ g'a k'oˆ aˉ laˇ ve htaꞈ pa taw le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le yuˬ veu laˇ taˍ ve liꞈ sa taˇ laiˉ law cawˬ le. Hk'e k'o awˬ lawˉ pui te law chi awˬ le yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ cawˇ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ le. Peuˬ taˉ k'o kaꞈ le yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve aˉ naˬ โควิด 19 htaꞈ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ le. Laiˉ law cawˬ le chi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le saˍ ca hkaˇ bon le. Hk'e k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ neˉ hui awˬ to hk'aˬ hk'e g'a te faˍ cawˇ ve le. Chi ve awˬ lawn kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Te leh kaꞈ shaˍ htiꞈ htiꞈ le เจียงไฮ้ เจียงใหม่ le Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ. Te leh le โครงการคนละครึ่ง le, yaꞈ sheh kaꞈ laiˉ g'aˇ na loꞈ la lawˬ le โครงการคนละครึ่ง awˬ lawn kaꞈ le a ciˉ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Chi teˇ hkui โครงการ yawˇ maˇ mawˬ piˇ hkawˇ le, teˇ hk'e k'awꞈ feu piˇ a haˍ le awˬ viˉ ma na suhˉ a le. Eˬ le teˇ pawˆ lehˬ feu piˇ awˬ le, maˇ mawˬ k'o g'aˇ hteꞈ te laˬ ve k'o yawˇ hui le. Haꞈ laˇ maˇ g'a heꞈ mehˍ le, tawˇ yaw chehˇ ve htaꞈ pa taw le. Tawˇ yaw chehˇ ve htaꞈ pa taw haꞈ laˇ maˇ g'a heꞈ le lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ nyi, โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ k'oˆ ve le hk'e te leh โครงการคนละครึ่ง chi le, yehˇ k'ai ve hk'aˬ hk'e ve daꞈ hpawˇ chehˇ awˬ le naˍ hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn kaꞈ le, teˇ hkui k'awꞈ la leh k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Teˇ hkui awˬ viˉ teˇ hpaˍ le ngaˬ hui ngaˬ nyiˇ g'aˇ awˬ leh meuˇ hpawˇ law k'o teˇ pawˆ law k'o เบอร์โทรศัพท์ teˇ maˬ ngaˬ nyiˇ g'aˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ te chehˇ ve teˇ maˬ yuˬ leh awˬ hk'e nawˬ hui htaꞈ piˇ a laˇ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o te loꞈ la hpehꞈ ve naˉ. Oˇ hk'e maˇ heˆ law k'o hk'e taˇ te loꞈ la laˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e oˇ ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ yehˇ chehˇ ve เบอร์ law k'o hk'e te loꞈ la laˇ k'o ngaˬ hui haꞈ maˇ hpehꞈ. Haꞈ k'o coˇ tawˇ pawˆ chehˇ ve k'awꞈ suh ve le. Hk'e k'o teˇ hkui โทรศัพท์ chi awˬ hk'e yaꞈ puiˉ chi hk'e awˇ hk'eun le, awˇ hk'eun yehˇ chehˇ mehˍ le. Chi pa taw leh teˇ hkui awˬ yanˇ g'a law k'o hk'e nawˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ na gaˇ ve maˇ k'oˆ naꞈ uˉ te kuiˬ gaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ law k'o hk'e chi ve teˇ เบอร์ te laˬ naˉ. A mehˍ k'oˆ laˇ mehˍ le, teˇ hkui maˇ k'oˆ laˇ sheˍ. Hk'e te leh awˬ naˆ tsuhˇ วัคซีน juˆ ve awˬ lawn le hk'e g'a te cawˇ ve le chi ve awˬ lawn kaꞈ le, a ciˉ yuˬ veu laˇ leh k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Peuˬ taˉ k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ liꞈ bvuhꞈ gaˬ laˇ taˍ ve le, comment te loꞈ la ve na loꞈ la taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ le yuˬ veu laˇ leh nawˬ hui na laˇ ve hk'aˇ suh le hk'awꞈ laˇ g'a ve hk'aˇ suh le teˇ law peuˬ teˇ law yuˬ veu laˇ leh le hk'awꞈ laˇ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ le laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo piˍ pa ve cawˬ le chi teˇ cawˇ le saˉ taˇ hk'a dehꞈ g'a g'aꞈ yuˬ ve mehˍ le. Yaꞈ nyi teˇ yaꞈ shaˉ pawˍ teˇ yaꞈ k'awꞈ pa k'ai puiˉ ve le. Chi pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ anˇ htaˇ k'oˆ maˍ laˇ ve law chi awˬ hk'e yaꞈ nyi gaˬ k'o teˇ ceuˬ ceuˬ pa ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi k'oˆ ve kaꞈ shaˉ awˬ teˇ ceuˬ k'awꞈ pa mehˍ daˇ law k'o teˇ hkui nawˬ hui g'a na nyi le mehˍ le. Hk'e k'o le chi teˇ hkui awˬ lawn peuˬ teˇ lawn htaꞈ loꞈ e yoˬ le. Mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hk'aˬ hk'e le naˍ saˍ ca hkaˇ bon a. Oˇ hk'e le ngaˬ hui aˬ miˍ awˬ hk'e a sa taˇ maˇ g'a k'awꞈ paoˇ laˇ le. Yaꞈ hk'aˇ a suhˉ teˇ haˉ k'oˆ aˉ laˇ ve chi awˬ hk'e aˬ miˍ aˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e aˬ miˍ aˉ htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ ve ngaˬ hui ceˇ mehˍ ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ lawn k'o awˬ hk'e taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ laˬ leh yehˬ jaˇ kaꞈ iˉ kaˆ tuˬ leh yaꞈ puiˉ gaˬ leh awˬ hk'e mvuhˇ yeˬ yehˬ jaˇ yehˬ ji na sha jaˇ le. Awˬ a oˬ a k'awꞈ k'ehꞈ k'awꞈ k'ehꞈ le a lo hkawˇ htehꞈ te laˇ ve hk'e yoˬ le. Zuhꞈ e ve hk'a caweh na sha tuˬ ve lawˬ le. Hk'e k'o oˇ hk'e teˇ geh ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ yeˬ mvuhˇ cha htaꞈ caˇ daꞈ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ laˇ leh awˬ hk'e nawˬ hui teˇ g'aˇ le teˇ pawˆ k'awꞈ hto maˍ laˇ k'awꞈ maˍ laˇ tuˬ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw lo mvuhˇ yeˬ chi awˬ hk'e maˇ oˬ ve le. Mvuhˇ yeˬ chi awˬ hk'e teˇ kaˬ le le laˬ chehˇ lawˬ. Awˬ ti hk'aˬ hk'e ceh ceh beh a ve le tehꞈ k'oˆ law k'o awˬ hk'e teˇ ha ve aꞈ 70% le. Teˇ ha ve aꞈ 70% hk'e tehˆ g'a taˍ ve law mehˍ le. Maˇ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ tehˆ g'a ve naˉ le. Teˇ ha ve awˬ 70% k'oˆ law k'o teˇ hkawˇ leuˉ k'ai ve naˉ le. Maˇ jaˇ ve le. Mvuhˇ yeˬ maˇ jaˇ le. 70 pun hk'e laˬ k'o le. Hk'e k'o hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ cawˬ maˇ le naˉ le. Awˬ ti kaꞈ k'oˆ maˍ teˇ le. Awˬ ti chi awˬ hk'e hk'aˬ hk'e hpawˇ ca beh hoˆ taˍ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o awˬ hk'e แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง สุโขทัย พิษณุโลก เพชรบูรณ์ พิจิตร กำแพงเพชร และ จังหวัดตาก awˬ hk'aw lo le. Chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ ha ve aꞈ 70% hk'e yawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve law le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ laiˉ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ feu laˇ ve le Facebook hpawˇ kaꞈ Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le, awˬ hkawˇ kaꞈ maˇ kaˇ-oˬ ceˇ le, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, laiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ lawˬ le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi taˍ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw hk'a gaˬ le, suhˉ nyi hk'a gaˬ naˉ le, mvuhˇ yeˬ chi awˬ teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 60% taˍ leh 70% hk'e ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ shawˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ law k'o le, mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ a ciˉ k'awꞈ yawˇ k'ai tuˬ law le. Tehˆ g'a taˍ ve เปอร์เซ็นต์ a nyi k'o le, 30% taˍ leh 40% ceˇ mehˍ le, shawˉ teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo naˉ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ chi teˇ hkui chi awˬ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ hpehꞈ ve a pa taw leh awˬ hk'e 30% k'oˆ a kaꞈ teˇ hkui mvuhˇ haw lonˉ teˇ deˬ lonˉ k'awꞈ hpehˇ kaꞈ laˇ k'o, teˇ pa k'ai ve mehˍ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ chi a pa taw leh awˬ hk'e laˬ jaˇ tuˬ k'oˆ ve kaꞈ teˇ pawˆ a ciˉ k'awꞈ i kaꞈ hpehꞈ puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ pawˆ pawˆ law k'o hk'e, teˇ pawˆ pawˆ law k'o chi maˇ heˆ laˬ tuˬ k'oˆ ve kaꞈ mvuhˇ haw hk'aˇ lonˉ k'awꞈ hpehˇ a laˇ k'o le, oˇ beˬ naˍ hpawˇ loꞈ la leh coˇ laˇ mvuhˇ miˬ te leh chaw ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpehˇ kaꞈ laˇ k'o oˇ ve chaw hk'e hk'a caweh maˇ k'ai ve naˉ. Hk'e a pa taw leh awˬ hk'e teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ faˍ mehˍ le. Chi hk'e awˬ hk'e mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ k'o mvuhˇ haw kaꞈ hehnˇ jaˇ law. Yaꞈ puiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ kaꞈ ciˉ laˬ mawˬ le. Mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ leh a sheh mvuhˇ haw kaꞈ hehnˇ ve mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chi awˬ hk'e, Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw chi awˬ hk'e, teˇ nyi tiˉ ve nyiˇ ฤดู kaꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve, mvuhˇ yeˬ hkui kaꞈ mvuhˇ cha hkui kaꞈ hpehꞈ ve le. Hk'e a pa taw leh awˬ hk'e teˇ maˬ yeˬ jaˇ ve chi awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui hk'a lehꞈ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ pon kaꞈ shu yawˇ to kaꞈ hk'a lehꞈ haꞈ shaˉ sheˍ mehˍ le. Maˇ heˆ law k'o awˬ hk'e teˇ hkui k'o mvuhˇ yeˬ lonˉ maˇ jaˇ maˇ hkui te laˇ kaꞈ teˇ hkui k'o mvuhˇ cha kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ laˬ laˇ k'o k'awꞈ chiˆ jaˇ ve hk'e k'ai puiˉ ve k'o teˇ hkui tiˉ kaꞈ le. Chi a pa taw leh awˬ hk'e teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ a yiˇ yuˬ leh a shu yawˇ to yawˇ yehˬ k'a kaꞈ le hk'a dehꞈ faˍ leh haꞈ shaˉ daꞈ k'ai le. Chaw mawˇ chaw kehˉ neˇ chaw mawˇ shaꞈ 65 awˬ hk'oˆ taˆ teˇ moˍ, maˇ heˆ law k'o kaꞈ yaˇ ehˉ hkawꞈ hk'awꞈ hawˉ teˇ moˍ chi awˬ hk'e yawˇ awˬ hk'e teˇ hkui teˇ yanˇ law k'o yawˇ faˍ maˇ g'a ve le. Awˬ to kaꞈ haꞈ maˇ g'a ve naˉ. Teˇ hkui k'o mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ law k'o gawˬ jaˇ te leh awˬ hk'e teˇ hkui mvuhˇ cha k'awꞈ chiˆ jaˇ te laˇ k'o, ca naˬ ca gawˬ la ve, aˬ ma te le chi ve shaˍ tiꞈ teˇ piˇ laˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Covid cawˬ maˇ jaˇ ve a pa taw le. Hk'e k'o teˇ hkui nyi nyi sheˍ mehˍ le, hk'aˬ hk'e ceh ceh k'awꞈ cawˬ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le a naˬ Covid hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai ve le, liꞈ sa taˇ chi ve awˬ lawn htaꞈ le teˇ geh na k'ai sheˍ le. Anˇ htaˇ chi awˬ hk'e ngaˬ k'oˆ piˇ ve, oˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi ve aꞈ teˇ meunˍ g'aˇ ve chi awˬ hk'e awˬ paˇ neˇ jaˇ awˬ lawn tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ nyi nyi leh awˬ hk'e hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ law k'o, awˬ hk'e yaꞈ nyi chi awˬ hk'e chaw naˬ awˬ suhˉ tehˆ g'a ve chi yaꞈ nyi le, 9276 g'aˇ cawˬ ve, yaꞈ nyi teˇ nyi tehꞈ awˬ hk'aw ve ceh mehˍ le. Chi awˬ hk'e caˇ laˇ tehˆ g'a ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve mehˍ le. Caˇ laˇ tehˆ leh awˬ hk'e tawˆ la ve chi yaꞈ shawˉ kaꞈ tawˆ la ve le. 9276 g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Chi te leh awˬ hk'e 9276 g'aˇ ve chi hk'aˬ hk'e laˬ ve le k'oˆ law k'o, awˬ hk'e awˬ baˬ mvuhˇ miˬ k'awꞈ la ve chi 23 g'aˇ cawˬ law le. Hk'e te leh awˬ htawnˍ yaˇ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a ve chi 278 g'aˇ. Awˬ leuˉ shaˉ law k'o hk'e Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a ve chaw yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi caˇ laˇ hk'a peu-eˬ pawˆ daꞈ law k'o hk'aˬ hk'e maˇ gaˬ law le. Caˇ laˇ hk'a peu-eˬ pawˆ daꞈ law k'o hk'e, 3377506 g'aˇ gaˬ ve mehˍ le. 3377506 g'aˇ, a suhˉ htaˇ ngaˬ k'oˆ ve shehˆ shehˉ kaꞈ gaˬ e tuˬ leh naˍ k'oˆ a ve awˬ chi teˇ hkui awˬ hk'e 330,000 hpaˇ awˬ lawn le. 320,000 k'awꞈ k'ai tuˬ naˍ maˇ shuˍ shawˉ k'o, yaꞈ nyi sheˍ le, teˇ nyi ve a le. Chi hk'e le 5000 g'aˇ awˬ hk'oˆ chi hk'e te taˆ la law k'o lehˬ le, teˇ nyi ha pa hk'awꞈ nawˉ law k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ kaꞈ awˬ laˬ g'aˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui a naˬ hk'oˆ ve awˬ pfuhˇ ma kaꞈ laiˉ ceuˬ k'awꞈ pehˬ k'ai a laˇ leh laiˉ ceuˬ ve awˬ pfuhˇ ma kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ gaˬ la-oˬ naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi naˬ leh suh ve caˇ laˇ hk'aˬ hk'e ma cawˬ le naˉ le. Yaꞈ nyi caˇ laˇ k'awꞈ nyi nyi teˇ haˉ le. Naˬ leh awˬ hk'e suh ve kaꞈ 72 g'aˇ cawˬ law le. 72 g'aˇ le, awˬ ha g'aˇ, 72 g'aˇ, 100 g'aˇ kaꞈ gaˬ e tuˬ leh naˍ maˇ suhˍ ve le. Teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo k'oˆ a laˇ k'o awˬ hk'e vaꞈ dawˆ baˬ, to nuˇ to shaˆ dawˆ baˬ ve hk'e le yoˬ le. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve chi awˬ hk'e nyi ma kaꞈ luˬ lawˬ lawˬ e yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma te leh awˬ hk'e chi hk'e ceh ceh ca hpehꞈ ve leh naˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, nawˬ hui kaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ cawˬ piˇ le. 72 g'aˇ k'awꞈ tawˆ la ve awˬ pa taw leh awˬ hk'e chaw naˬ a nyi hk'awꞈ taˍ tawˆ leh chi teˇ hkui hk'a gaˬ ve awˬ hk'aw lo le, 2534 g'aˇ gaˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi hk'awꞈ hpawˇ ve ceh k'awꞈ shawˍ lo k'o, 2040 g'aˇ mehˍ le. Chi hk'awꞈ paˇ chi peuˬ laˇ ve le, awˇ ha pa chaw paˇ taˆ la ve chaw le, awˬ ha ngaˇ awˬ hk'aw a pa yaꞈ nyi hk'a gaˬ naˉ le, naˬ ve chaw g'aˇ hteꞈ maˇ taˆ laˇ ve le. Hk'e k'o peuˬ laˇ htaˇ, ngaˇ ha pa, hkawꞈ ha pa htaˇ law k'o le, laiˉ caˇ maw law k'o kaꞈ le jehˇ-oˬ ve le, a naˬ maˇ mawˬ ve, laiˉ suhˉ k'ehˉ-oˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ le, a laˬ hk'e teˇ caˇ maw le le awˬ hk'aw lo a naˬ โควิด chi teˇ hpaˍ pehˉ zuhˆ k'ai law ceˇ le, maˇ jaˇ-oˬ ve naˉ le. Hk'e k'o, teˇ maˬ awˬ hk'aw a ciˉ k'awꞈ nyi sheˍ le, saˍ caˬ hkaˇ bon. Le, hk'e k'o yaꞈ nyi k'awˇ nyi July ha pa awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ nyi nyi sheˍ, Ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ nyi teˇ nyi tiˉ ve awˬ hk'aw lo chaw naˬ awˬ suhˉ 30 g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo ceh ve mehˍ le, chi awˬ hk'e yaꞈ shawˉ htaˇ caˇ laˇ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hk'e k'awꞈ k'ai-oˬ naˍ maˇ shiˍ. Sawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ caˇ laˇ k'awꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ le. 30 g'aˇ. Hk'e te leh Ceˇ mehˍ kaꞈ hk'a peu-eˬ k'awꞈ pawˆ law k'o hk'e, 4325 g'aˇ gawˬ law. Awˬ hinˉ le, awˬ hinˉ hpaꞈ le. Te laˬ k'o ngaˇ hinˉ ve kaꞈ, awˬ meunˍ g'aˇ kaꞈ gaˬ la tuˬ naˍ maˇ suhˍ le. Teˇ kuiˬ meunˍ k'o hk'e ngaˇ hinˉ g'aˇ ve naˉ, oˇ ve awˬ paˇ neˇ gaˬ la-oˬ law le. Teˇ kuiˬ le. Hk'e te leh chaw suh ve cawˬ laˇ yaꞈ nyi. Chaw suh ve awˬ hk'e maˇ mawˬ le, chaw suh maˇ mawˬ. Hk'e k'o chaw suh ve caˇ laˇ hk'aˬ hk'e ma awˬ hk'aw lo chehˇ a le. 26 g'aˇ tiˉ sheˍ ve yoˬ mehˍ le. 26 g'aˇ awˬ hk'aw lo chehˇ a ceˇ le. Awˬ suhˉ suh ve maˇ cawˬ le, awˬ piˍ hk'aˇ ve caˇ laˇ naˉ le. Chi awˬ hk'e laiˉ suhˉ gaˬ le. Maˇ k'awꞈ suh ve le ceˇ maˬ le. Hk'e k'o Ceˇ haiˉ hpawˇ k'awꞈ nyi a nyi le, saˍ caˬ hkaˇ bon. Eˬ le, hk'e k'o Ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi a nyi ve awˬ hk'aw lo le, yaꞈ nyi kaꞈ Ceˇ haiˉ kaꞈ 10 leh awˬ hk'e k'awˇ g'aˇ tehꞈ maˇ k'awꞈ tehˆ g'a law mehˍ le. Aˉ nyi htaˇ 18 g'aˇ le, yaꞈ nyi 19 g'aˇ k'awꞈ maˇ taˆ la ve law le. Ceˇ haiˉ ve awˬ hk'e teˇ kaˬ le le, chi teˇ hkui lehˬ, nawˬ hui leh a shu yawˇ awˬ to yawˇ maˇ faˍ k'o lehˬ maˇ hpehꞈ-o law. Ceˇ haiˉ kaꞈ 19 g'aˇ hk'aw hk'e kaꞈ laˬ ve Ceˇ haiˉ chi teˇ ceuˬ daꞈ ve chi awˬ hk'e, laˬ kuiˬ hk'awꞈ teˇ hk'aˇ hk'awꞈ teˇ hk'aˇ ve kaꞈ k'oˆ a laˇ leh le. Hk'e k'o awˬ hk'e, 19 g'aˇ ve chi hk'aw hk'e laˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e, อำเภอเมือง awˬ hk'aw lo awˇ g'aˇ le. Awˇ g'aˇ, awˇ g'aˇ hk'a peu-eˬ k'awꞈ pawˆ law k'o, 306 g'aˇ gaˬ mehˍ le, อำเภอเมืองเชียงราย awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o awˬ hk'e, อำเภอแม่สาย kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ la-oˬ law mehˍ le. Mehˍ sehˉ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ la-oˬ law le. Mehˍ sehˉ chi awˬ hk'e 271 g'aˇ gaˬ ve mehˍ. Mehˍ sehˉ chi, mehˍ sehˉ chi hk'a caweh moˍ ve le maˇ tawˆ la ve le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi k'awꞈ tawˆ la-oˬ law le teˇ g'aˇ le. Hk'e te leh awˬ hk'e, อำเภอเทิง le, อำเภอเทิง kaꞈ teˇ g'aˇ law mehˍ le. อำเภอเทิง kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ pawˆ leh 157 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ, teˇ nyi le le tawˆ la chehˇ ve อำเภอแม่จัน อำเภอแม่จัน nyiˇ g'aˇ le, อำเภอแม่จัน nyiˇ g'aˇ. Aˉ nyi awˇ g'aˇ mehˍ le, แม่จัน yaꞈ nyi nyiˇ g'aˇ ceˇ. อำเภอแม่จัน chi awˬ hk'e, hk'e kaꞈ yawˇ yaꞈ k'aw kaꞈ leh shu hpaˍ kuiˬ ceh ve mehˍ le. Hk'e kaꞈ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tawˆ la ve chi pa taw leh อำเภอแม่จัน kaꞈ 33 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Peuˬ leh อำเภอแม่สวย teˇ g'aˇ, แม่สวย kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ maˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ k'awꞈ tawˆ la leh awˬ hk'e, 28 g'aˇ gaˬ mehˍ le, แม่สวย kaꞈ. Hk'e te leh awˬ nu ve teˇ อำเภอ law k'o อำเภอเชียงแสน, Ceˇ sehˉ chi nyiˇ g'aˇ mehˍ le, yaꞈ nyi k'awꞈ tehˆ g'a ve nyiˇ g'aˇ yoˬ ceˇ le. Hk'e te leh nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve pa taw, 20 leh awˬ hk'e hiˉ g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. 28 g'aˇ gaˬ le mehˍ sehˉ awˬ le. Mehˍ sehˉ mehˍ, mehˍ sueˉ k'o mehˍ sueˉ le. Hk'e leh Ceˇ sehˉ awˬ nyiˇ g'aˇ. Ceˇ sehˉ kaꞈ nyiˇ g'aˇ tehˆ g'a ceˇ mehˍ yaꞈ nyi. Hk'e k'o nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a pa taw Ceˇ sehˉ kaꞈ 26 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ nu teˇ อำเภอ law k'o hk'e เวียงแก่น, เวียงแก่น teˇ g'aˇ le, pawˆ k'awꞈ 20 g'aˇ. เวียงชัย kaꞈ teˇ g'aˇ, pawˆ k'awꞈ 20 g'aˇ gaˬ ve yoˬ. Hk'e te leh เวียงเชียงรุ้ง tehꞈ k'oˆ ve kaꞈ teˇ g'aˇ le. Chi teˇ hkui เวียงเชียงรุ้ง chi awˬ hk'e caˇ laˇ k'awꞈ nyi nyi law k'o hk'a peu-eˬ ve awˇ g'aˇ ceh tiˉ heˆ le. เวียงเชียงรุ้ง. Hk'e te leh awˬ nu ve teˇ kaꞈ law k'o hk'e awˬ ba, awˬ ba ต่างจังหวัด ต่างจังหวัด chehˇ leh loꞈ la ve chaw kaꞈ k'awꞈ tehˆ g'a law le. Oˇ ve kaꞈ ngaˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Oˇ gaˇ ve awˬ hk'e Ceˇ hehˉ lo loꞈ la ve chaw le. Tawˇ pa law k'o Ceˇ mehˍ la hpu la paˇ suh maiˉ leh oˇ kuˉ hteˇ suh taˆ la oˇ hk'e ve chaw k'oˆ chehˇ ve le. Oˇ hk'e ve loꞈ la leh awˬ hk'e yawˇ hui 14 nyi kaꞈ tuˬ caˇ ve awˬ hk'aw lo tehˆ g'a ve le chaw teˇ hpaˍ le. Oˇ ve kaꞈ ngaˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e hk'a peu-eˬ pawˆ ve chi awˬ hk'e chi teˇ hkui ve Ceˇ hehˉ awˬ hk'aw lo le, 1104 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Chaw naˬ hk'a peu-eˬ ve le. Hk'e te leh awˬ hk'e 1104 g'aˇ ve chi awˬ hk'aw lo le, 938 g'aˇ chi awˬ hk'e gu na g'a-oˬ ve law mehˍ le. 938 g'aˇ. Hk'e te leh naˆ tsuhˇ yehˬ lo 150 g'aˇ chehˇ taˍ sheˍ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e Chaw suh ve law k'o yaꞈ nyi maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ peuˬ laˇ ve aˉ nyi htaˇ leh peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo suh ve caˇ laˇ awˬ hk'aw lo naˉ le 16 g'aˇ chehˇ taˍ sheˍ ve yoˬ le. Maˇ k'awꞈ maˇ taˆ la heˆ le. Maˇ kaꞈ maˇ maˇ k'ai tcuh gaˇ le. Nawˬ ve yehˬ k'a ngaˬ ve yehˬ k'a kaꞈ le maˇ hpfuhˇ maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, a naˍ โควิด faˍ hpawˇ kanˉ te paˍ leh awˬ รัฐบาล kaꞈ le, mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ kaꞈ teˇ geh coꞈ daꞈ leh jeˬ daꞈ ve yoˬ le. Jeˬ daꞈ leh le hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e teˇ hpehˇ a k'o lehˬ le, a naˍ โควิด chaw pehˇ daꞈ ve chi aꞈ kehˉ k'awꞈ maˇ laˇ k'o le, naˆ tsuhˇ yehˬ maˇ dawˬ le. Hk'e k'o peuˬ laˇ htaˇ kaˇ laˇ naˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw le k'ai la ve naˉ le. Oˇ hk'e ve aꞈ hkiˉ leh faˍ ve htaꞈ pa taw le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui kaꞈ jeˬ daꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh yaꞈ sheh awˉ naˍ liꞈ ve awˬ yanˇ le, jeˬ daꞈ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hto laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, hk'e k'o leh oˇ ve พรก ฉุกเฉิน le, k'awꞈ caˉ yehˇ k'ai tuˬ sheˍ ceˇ le 2 ha pa le. 2 ha pa k'awꞈ caˉ yehˇ k'ai tuˬ sheˍ ceˇ mehˍ le พรก ฉุกเฉิน kaꞈ le, 8 ha pa taˍ leh le, 9 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ yehˇ k'ai tuˬ sheˍ ceˇ. A naˍ chi loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ le พรก ฉุกเฉิน k'oˆ ve กฎหมายพิเศษ chi teˇ maˬ maˇ cawˬ a k'o le. พรก ฉุกเฉิน k'oˆ ve chi awˬ hk'e กฎหมายพิเศษ le, กฎหมายพิเศษ chi awˬ hk'e chi teˇ hkui kaꞈ yehˇ chehˇ ve mehˍ le. Chi ve chi awˬ hk'e laꞈ tcuhˍ laꞈ haiˉ ve awˬ hk'aw lo yawˇ a miˆ chaˆ hpehꞈ ve naˉ, tawˇ hkawˇ shaˍ hpehꞈ ve naˉ, yawˇ tawˇ hkawˇ tcuh ve k'oˆ law k'o hk'e nawˬ taˇ hkuiˇ teˇ kaꞈ kaꞈ maˇ g'a tawˆ e mehˍ k'oˆ laˇ k'o maˇ g'a tawˆ e oˇ hk'e ve teˇ hk'aiꞈ naˉ. Hk'e k'o hk'e chi teˇ hkui awˬ yehˇ chehˇ ve yaꞈ hk'aˇ, a naˍ k'awꞈ tawˆ maˇ jaˇ sheˍ ve a pa taw leh awˬ hk'e caˉ leh awˬ hk'e 2 ha pa kaꞈ k'awꞈ tawˍ k'ai heˍ ceˇ mehˍ le, k'awꞈ caˉ k'ai heˍ le. Hk'e k'o 8 ha pa leh 9 ha pa le. Hk'e k'o ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve curfew laˇ lockdown tuˬ laˇ k'oˆ leh ceˇ mehˍ, maˇ lockdown heˆ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ lockdown ve chi le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaꞈ leh teˇ taw hpawˇ mvuhˇ awˬ kuˉ htiˆ awˬ paˇ awˬ keu te leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ le, a naˍ โควิด pehˇ daꞈ maˇ ve le 10 จังหวัด hk'e cawˬ ve mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, จังหวัด chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo lockdown tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ ve awˬ yanˇ yehˬ baˬ hpawˇ maˇ g'a tawˆ e le chaw kaꞈ, awˬ baˬ ve chaw kaꞈ awˬ hk'aw maˇ g'a loꞈ e, awˬ hk'aw chehˇ a ve chaw kaꞈ awˬ kaꞈ nyi maˇ g'a k'ai ve naˉ le จังหวัด hoˆ ve naˉ le lockdown curfew te ve ceˇ le, 10 จังหวัด ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ kaꞈ awˬ nyi ve teˇ hpaˍ law k'o le a naˍ faˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh te leh, faˍ kuiˬ faˍ cawˇ ve awˬ liˇ teh a ve hk'aˇ suh le a yiˇ yuˬ leh hk'a dehꞈ faˍ k'oˆ ve yoˬ le chi lehˬ. Ponˬ laˬ htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chi awˬ hk'e โควิด a naˍ htaꞈ nyi leh awˬ hk'e gu faˍ ve chi awˬ hk'e miˬguiˬ hk'oˆ awˬ naˍ baꞈ cheuˬ ve hpawˇ naˍ baꞈ g'a ve le. Hk'e te leh awˬ hk'e oˇ htaˇ chi awˬ hk'e yawˇ taˇ hkuiˇ law k'o awˬ hk'e yawˇ curfew te ve a pa taw leh awˬ hk'e taˇ hkuiˇ mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ law k'o, 10 naˍ riˍ te leh oˇ paˇ awˬ te leh mvuhˇ shawˉ 4 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ awˬ baˬ maˇ tawˆ e ce ve a pa taw leh awˬ hk'e a naˍ htaꞈ gu g'a ve le. Awˬ lawn teˇ pawˆ htaˇ naˉ, awˬ lawn teˇ pawˆ htaˇ yuˬ daꞈ g'aˇ ve. Hk'e te leh chi teˇ pawˆ chi teˇ hkui kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ yehˇ k'oˆ law hk'e k'o 10 จังหวัด ve chi k'awꞈ hk'e leh naˍ shuˍ. 10 จังหวัด ve chi awˬ kuˉ htiˆ kaꞈ suh ve mehˍ le. Hk'e k'o จังหวัดนครปฐม ceˇ, นราธิวาส, นนทบุรี, ปทุมธานี, ปัตตานี, ยะลา le, สมุทรปราการ, สมุทรสาคร te leh จังหวัดสงขลา, จังหวัด chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ le, mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ naˉ le 11 naˍ riˍ taˍ leh mvuhˇ hti la paˇ 4 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ le yehˬ baˬ hpawˇ maˇ g'a tawˆ e ve yoˬ le. Hk'e te leh mawˇ hawˉ kuiˬ saiˍ mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ 24 naˍ riˍ hawˉ jaw ve saiˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le maˇ g'a hpaw le. Taˇ hkuiˇ 11 naˍ riˍ ceh tiˉ g'a hpaw a leh mvuhˇ hti la paˇ 4 naˍ riˍ htaˇ, oˇ htaˇ g'a k'awꞈ taˍ hpaw ve naˉ le. Hk'e te leh laˇ naˍ haˍ le awˬ chawˇ awˬ caˇ kuiˬ saiˍ kaꞈ maˇ g'a mui caˇ ve naˉ le. Chi 10 จังหวัด awˬ hk'aw lo naˉ le hk'e k'o chaw k'ai k'ai laˬ laˬ ve kaꞈ le hk'a dehꞈ tehˆ tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn k'o chi awˬ ti chi teˇ hpaˍ lehˬ a naˍ โควิด pehˇ daꞈ maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ 1 te leh 10 awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve จังหวัด teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o peuˬ taˉ leh พื้นที่ควบคุมสูงสุด k'oˆ ve le chi kaꞈ le nyi ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve maˇ k'awꞈ heˆ le. Nyi haꞈ shaˉ, nyi haꞈ hk'a caweh g'a nyi haꞈ shaˉ ve teˇ moˍ naˉ g'a faˍ cawˇ ve awˬ lawn k'o g'aˇ hteꞈ maˇ la chehˇ ve naˉ le. 24 จังหวัด cawˬ ve mehˍ le. Hk'e te leh yaꞈ piˇ chi zuhˬ jaˇ le maˇ k'oˆ le. Hk'e k'o จังหวัด taꞈ teˇ จังหวัด geh ve mehˍ le. Hk'e k'o จังหวัด ภาคเหนือ hpawˇ le hk'e k'o จังหวัด taꞈ awˬ lawn chi k'oˆ laˇ haˍ le. Chi teˇ hkui จังหวัด taꞈ hpawˇ kaꞈ le curfew yehˇ oˬ ve mehˍ. Yaꞈ nyi taˍ yehˇ ve, aˉ nyi htaˇ taˍ yehˇ ve law le ha pa suhˉ hiˉ nyi le. Hk'e k'o จังหวัด taꞈ le อำเภอแม่สอด teˇ taw hpawˇ le, chi teˇ hkui nyiˇ yaꞈ hk'e fuiˍ pehˍ taˍ ve k'oˆ ma. Awˬ lawn teˇ yaꞈ chaw le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw naˉ le Htaiˇ chaw le, อำเภอแม่สอด จังหวัด taꞈ hpawˇ chehˇ a ve chaw le, mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ ve awˬ yanˇ 11 naˍ riˍ taˍ leh mvuhˇ hti la 4 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chaw yehˬ baˬ hpawˇ maˇ g'a tawˆ la. Yaꞈ hk'aˇ, kanˉ ga caˇ ve teˇ moˍ le แรงงานต่างด้าว k'oˆ ve chaw, mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ ve ceˇ. 8 naˍ riˍ taˍ leh mvuhˇ hteˇ la paˉ awˬ 4 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yehˬ baˬ hpawˇ maˇ g'a tawˆ la ceˇ. Kanˉ ga caˇ paˍ แรงงานต่างด้าว teˇ moˍ naˉ le. A ve awˬ baˬ miˬ chaw le, awˬ baˬ miˬ chaw g'aˇ ga caˇ la ve k'o 8 naˍ riˍ te leh, mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hteˇ la hpawˇ 4 naˍ riˍ hk'a gaˬ yehˬ hk'aw g'a chehˇ ve le, yehˬ hk'aw g'a chehˇ ve. Hk'e te leh kaꞈ le, kanˉ ga caˇ paˍ chi teˇ hpaˍ kaꞈ le, tzuhˆ k'ai maˇ hpehꞈ ceˇ. Teˇ kaˬ le teˇ kaˬ le, chi teˇ kaˬ a naˍ hpehꞈ jaˇ oˇ kaˬ hpaw e chi hk'e te maˇ hpehꞈ ceˇ. K'ai k'ai laˬ laˬ maˇ tzuhˆ caˍ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก kaꞈ le, maˇ mvuhˇ miˬ ve miˬ tcuhˉ htaꞈ dawꞈ daꞈ taˍ ve le. Hk'e k'o, a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve maˇ jaˇ ve teˇ te hpehꞈ ve naˉ le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ จังหวัดตาก awˬ hk'aw lo shu awˉ lawˉ taˍ ve law le, ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก le. A nyi htaˇ ha pa suhˉ hiˉ nyi taˍ veu laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ chaw le, awˬ ti พื้นที่เฝ้าระวังสูง k'oˆ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo ceh chehˇ a ve naˉ le. Hk'a leh faˍ jaˇ ve teˇ ti ceˇ mehˍ le. Faˍ jaˇ ve, faˍ jaˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e hpehꞈ maˇ la ve kawˆ leh hk'e g'a faˍ ve le, faˍ chehˇ ve awˬ ti. Hk'e k'o, ngaˬ hui ceˇ maˬ ceˇ haiˇ le, Naˇ le, พะเยา hpawˇ le, แพร่ le, แม่ฮ่องสอน le, ลำปาง ลำพูน le, อุตรดิตถ์ hk'a gaˬ naˉ le, จังหวัด chi teˇ hpaˍ maˇ curfew sheˍ le. Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw le curfew maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ kaˬ hpehꞈ ve chi hk'e จังหวัด ตาก teˇ kaˬ ceh tiˉ le. Hk'e k'o chaw, yaꞈ nyi le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ คณะรัฐมนตรี yawˇ hui jeˬ daꞈ leh jeˬ cheˆ k'ai taˍ ve naˉ le. Hk'e te leh ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ ve kaꞈ le, nyi chehˇ ve mehˍ le. Tawˇ pa haˉ te leh a naˍ pehˉ daꞈ ve chi k'awꞈ maˇ taˇ laˇ k'o le, ngaˬ hui ceˇ maˬ kaꞈ มาตรการควบคุม k'oˆ ve chi teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ g'a teh hehˇ k'ai leh g'a taˆ la ve k'oˆ ve naˉ le. Chi teˇ hkui awˬ hk'e naw shi hk'e ceh law le, naw shi teˇ g'aˇ k'o shiˉ, teˇ g'aˇ k'o shiˉ, teˇ g'aˇ k'o shiˉ te leh nyi ba teˇ g'aˇ nyiˇ baˉ lehˬ k'ai naˉ hk'e te leh nyiˇ te laˇ k'o oˇ ve chi awˬ hk'e g'a hoˆ ve le, oˇ ve teˇ hk'ehꞈ gaˬ laˇ k'o hk'e ngaˬ hui ceˇ mehˍ chi, Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi ngaˬ hui ceˇ mehˍ law k'o hk'e naw shi hk'e ceh k'ai heˍ le. Nawˉ leh te leh shiˉ lehˬ hpawˇ loꞈ e ve le. Hk'e k'o ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a ciˉ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ haˍ le. Chi ve maˇ loꞈ e htaˇ le chaw teˇ hkui k'oˆ laˇ haˍ le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ สี่แยกสามเหล็ก k'oˆ ve le. Yaꞈ k'aw chi le ก่อสร้าง te chehˇ ve cawˬ le. Yehˬ te chehˇ ve naˉ le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve law ceˇ. Suhˍ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Chi awˬ shawˉ pawˍ ve caˇ laˇ tawˆ la tuˬ yoˬ le. Chi kaꞈ a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve awˬ suhˉ teˇ moˍ k'awꞈ hpehꞈ ve le. กลุ่มคลัสเตอร์ k'oˆ ve naˉ le. ก่อสร้าง te caˇ paˍ yawˇ hui chaw chehˇ maˇ jaˇ ve hk'e k'o hk'e chi teˇ hkui tehˆ g'a ve awˬ suhˍ g'aˇ hk'aˬ ma k'awꞈ cawˬ heˍ naˍ maˇ suhˍ le. Pehˉ daꞈ k'ai ve hk'aˬ ma naˍ maˇ shiˍ sheˍ shawˉ awˬ lawn k'o tawˆ la tuˬ yoˬ le. Tawˆ la tuˬ yoˬ le. Shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ k'o le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 30 g'aˇ ve chi le. Hk'aˬ hk'e hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ tehˆ g'a ve le naˍ le chi a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ haˍ le. Chi ve kaꞈ le awˬ moˍ chi hk'e cawˬ ve law mehˍ le chaw กลุ่มคลัสเตอร์ k'oˆ ve naˉ le awˬ moˍ te leh pehˉ daꞈ ve ngaˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ taˆ e ve aꞈ k'oˆ ve mehˍ le chi le. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le ขนมปัง le ขนมปังฟาร์มเฮาส์ k'oˆ ve อำเภอสันกำแพง hpawˇ kaꞈ le. Yaꞈ nyi kaꞈ 30 g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a heˍ ve ceˇ le. Peuˬ laˇ ve 20 g'aˇ hpaˆ tehˆ g'a awˬ mehˍ le teˇ nyi nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le. Hk'e te leh le ไซต์งานก่อสร้าง k'oˆ ve chi kaꞈ สี่แยกสามเหล็ก le. Yaꞈ sheh htaˇ suhˍ g'aˇ ve maˇ pawˆ heˍ chaw yaꞈ shawˉ naꞈ hpawˇ tehˆ g'a ve awˇ g'aˇ ceˇ le. Yaꞈ puiˉ suhˍ g'aˇ ve a chaw maˇ k'awꞈ shawˍ heˍ le. Chi kaꞈ teˇ kaꞈ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh ไซต์งานก่อสร้าง le โรงพยาบาลเอกชน kaꞈ teˇ kaꞈ yaꞈ nyi kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ. Tehˆ g'a chehˇ heˍ ve awˬ lawn k'o, kanˉ ga caˇ kuiˬ ก่อสร้าง te kuiˬ awˬ moˍ le. Hk'e hk'e te leh mawˇ g'awˬ caˇ paˍ le mawˇ g'awˬ soˍ paˍ saˉ pa taw hpawˇ kaꞈ yaꞈ nyi kaꞈ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a heˍ ve ceˇ. Hk'e te hkui กรมสอบสวนโรค le k'awꞈ g'a chaꞈ chehˇ ve kaꞈ ngaˇ g'aˇ heˆ ceˇ mehˍ le. Le hk'e awˬ chaw ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo pehˉ daꞈ ve awˬ 15 g'aˇ naˉ le. Hk'e te leh awˬ kaˍ awˬ nyu ต่างจังหวัด hpawˇ kehˉ a leh k'awꞈ la ve maˇ k'oˆ le, mvuhˇ chehˇ a ve chaw laˬ ve htaꞈ pa taw le a naˍ pehˉ veuˬ laˇ ve le. 15 g'aˇ chaw pehˬ k'ai ve กรุงเทพ hpawˇ laˬ ve hkawꞈ g'aˇ ceˇ, จังหวัดปทุมธานี hpawˇ laˬ ve awˇ g'aˇ le, จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ hpawˇ laˬ ve, จังหวัดนนทบุรี hpawˇ laˬ ve, จังหวัดสมุทรสาคร hpawˇ laˬ ve, hk'e te leh awˬ kaˍ awˬ nyu hk'aˬ hk'e laˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ g'aꞈ chaꞈ chehˇ sheˍ ve ceˇ mehˍ le. Shehˆ g'aˇ le, shehˆ g'aˇ cawˬ le le hk'e te leh oˇ ve awˬ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi chehˇ sheˍ ve law le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ 30 g'aˇ tehˆ g'a taˍ ve naˉ le. Hk'e k'o shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ k'o shawˉ pawˍ k'awꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ le. Teˇ yanˇ law k'o kaꞈ le yaꞈ nyi chaw a ciˉ maˇ ve chaw le nawˬ แม่ริม hpawˇ k'oˆ ma, แม่ริม hpawˇ le, Nawˬ kaꞈ kanˉ ga caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ moˍ a naˍ โควิด pehˉ daꞈ leh, yehˬ k'a hk'aw yaˇ ehˉ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ pehˉ ve law le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ngaˬ hui ceˇ maˬ eˬ le awˬ hk'aˇ gu a ve le yaˇ ehˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ laiˉ kaꞈ kaꞈ pehˉ daꞈ k'ai ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw le. Chi le ceˇ maˬ eˬ awˬ hk'aw lo nawˬ แม่ริม hpawˇ teˇ kaꞈ le, teˇ chaw awˇ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ yaꞈ nyi แม่ริม le. Hk'e k'o, teˇ hkui k'awꞈ g'a tehˆ leh le g'a faˍ ve shehˆ ha g'aˇ ceˇ. Chi teˇ hkui awˬ hk'e tehˆ nyi leh law nyi chehˇ sheˍ ve naˉ, shehˆ ha g'aˇ k'awꞈ tehˆ tehˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ naˍ maˇ suhˍ le. Shehˆ ha g'aˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ hk'aˇ tehˆ g'a ve awˬ hk'e 14 g'aˇ. Chi awˬ hk'e nawˬ อำเภอแม่ริม mehˍ le แม่ริม อำเภอแม่ริม hpawˇ le ngaˬ hui ceˇ maˬ eˬ yoˬ le. Hk'e k'o yaˇ ehˉ kaꞈ chi teˇ hkui liꞈ henˇ cawˇ yehˬ kaꞈ hoˆ poˬ ve naˉ le, hoˆ ve toˇ k'o le maˇ oˬ ve le. Maˇ oˬ ve hoˆ ve yoˬ le. Hk'e te leh le chi teˇ hkui ngaˬ hui ceˇ maˬ eˬ awˬ hk'aw lo le awˬ hk'aˇ k'awꞈ gu taˍ ve chaw, yaˇ ehˉ leh awˬ e le, awˬ e awˬ yaˇ chi hk'e yehˬ k'a hk'aw a naˍ pehˉ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ tuˬ naˉ le, awˬ ti chi awˬ suhˉ yuˬ โรงพยาบาลแม่และเด็ก teˇ hk'aˇ awˬ hk'aˇ gu a ve ceˇ. Dawˬ a ve yoˬ le hkuˇ pa teˇ maˬ eˬ ceˇ le. Hkuˇ pa teˇ maˬ teˇ hkui nawˬ paˇ awˬ k'awꞈ loꞈ la hk'e te k'oˆ a ne. Shu hk'a dehꞈ faˍ laˇ tuˬ yoˬ le, naˍ mvuhˇ naˍ taw e maˇ heˆ le. Maˇ heˆ, ca tehˆ la htaˇ awˬ chi nawˬ jehˬ suh kanˉ ca deh la hk'e peuˬ la htaˇ k'o, oˇ ve kaꞈ g'a hoˆ tuˬ awˬ hk'aˇ g'a gu hehˉ le awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ suhˉ yuˬ โรงพยาบาลแม่และเด็ก chi awˬ yaˇ ehˉ a naˍ โควิด hpehꞈ laˇ k'o, haꞈ shaˉ piˇ kuiˬ awˬ ti hpaw k'ai tuˬ awˬ hk'aˇ gu a ve ceˇ le. Yaˇ ehˉ k'o yaˇ ehˉ พิเศษ g'a te nyi piˇ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o chi teˇ hkui อำเภอแม่ริม le, teˇ taw hpawˇ a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve yaꞈ nyi teˇ kaꞈ 14 g'aˇ tehˆ g'a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, tehˆ leh law a ve nawˬ k'oˆ hk'e le le shehˆ ha g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Tehꞈ ve le. Shawˉ k'o lehˬ maˇ heˆ leh teˇ nyi maˇ k'oˆ teˇ nyi yawˇ teˇ chi ve a naˍ chaw tawˇ paˉ k'o chaw hpehꞈ ve chaw jehˬ k'ai la k'o 14 nyi g'a law nyi ve le. 14 nyi law nyi teˇ g'aˇ la k'o 14 nyi poˬ dawˇ leh k'oꞈ e te ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ tehˆ leh k'awꞈ tawˆ la ve kaꞈ cawˬ k'oˆ ve hk'e k'o, shehˆ ha g'aˇ ve chaw tehˆ nyi te ve mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve naˉ le ceˇ maˬ awˬ kaꞈ maˇ la tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ maˇ heˆ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le chi teˇ hkui g'a faˍ ve teˇ yanˇ law k'o, awˬ kaˍ awˬ nyi ve chaw kuˉ htiˆ hpawˇ ve maˇ k'oˆ le laiˉ kaꞈ chehˇ a ve chaw ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve maˇ k'oˆ maˇ shaꞈ ca kaˇ bon. Shu laiˉ g'a k'oˆ ve ป้ายทะเบียน kuˉ htiˆ oˬ ve kaˇ g'aꞈ tuˬ a ve ป้ายทะเบียน kuˉ htiˆ ve maˇ jaˇ ceˇ. Kuˉ htiˆ oˬ ve chi awˬ hk'e law viˉ teˇ hpaˍ le chi mawˇ g'awˬ caˇ paˍ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e oˇ ve yawˇ a ma te leh k'awꞈ pfuhˇ laˇ le k'oˆ k'o hk'e, mawˇ g'awˬ caˇ paˍ chi awˬ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e yawˇ chaw ngaˬ hui ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo ve ป้ายทะเบียน pa taw leh awˬ hk'e, mawˇ loꞈ la kaꞈ shu yawˇ hui a maˇ tehˆ nyi le, maˇ tehˆ ve a pa taw leh awˬ hk'e, chi teˇ hkui awˬ pa haˉ lo peuˬ laˬ htaˇ, ngaˬ mawˇ awˬ ca vaꞈ hpehˇ k'awꞈ k'ai k'awꞈ la kaꞈ maˇ nyi laˇ le, ngaˬ hui ป้ายทะเบียน ceˇ mehˍ ve te a leh, k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e k'o chaw teˇ hpaˍ law k'o mawˇ chi htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw ceh k'ai mehˆ yawˇ oˇ oˇ ve a naˍ peh kuiˬ mawˇ ca g'awˬ kuiˬ leh k'awꞈ la ve. Hk'e k'o, yawˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ shiˍ naˉ oˇ shiˍ teˇ kaꞈ kaꞈ ca vehˆ le paˉ naˇ ma laˇ mehˆ leh awˬ caˇ ve teˇ g'uiˬ, oˇ hk'e k'ai leh awˬ hk'e teˇ pawˆ k'awꞈ pfuhˇ laˇ cawˬ miˇ yaˇ k'awꞈ pfuhˇ k'oˍ la ve oˇ hk'e ve teˇ moˍ le. Chi teˇ moˍ yoˬ le, g'a faˍ cawˇ ve le. G'a kaˇ ve hk'aˇ suh hoꞈ taˍ awˬ kaꞈ ceˇ mehˍ le. Hoꞈ taˍ kaꞈ nawˉ uˉ awˬ kaꞈ le, nawˉ k'awꞈ tehˆ g'a ve maˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ mawˬ le, caˇ laˇ maˇ tawˆ la heˆ le. Hk'e k'o a mvuhˇ tawˆ la laˇ k'o le teˇ haˉ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nyi ve law k'o lehˬ le, kawˇ tuˬ hk'a cawˇ e cawˬ ve mehˍ le a naˍ โควิด chi kaꞈ hk'e te leh le, ha lehˬ lawˬ lawˬ ve awˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hoˉ naˍ kanˉ te paˍ kaꞈ le, laiˉ g'aˇ kaꞈ ha pa hpfuhˇ shehˆ ha pa maˇ heuˆ ceˇ. Chi ve awˬ hk'e ha lehˬ tuˬ a ma te le k'o ngaˬ hui htaiˇ miˬ chi chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo jeˬ cha maˇ awˬ mehˍ le hk'a cawˇ a ma te le k'o, mvuhˇmiˬ yaˇ caˍ piˇ ve chi awˬ hk'e nyiˇ pfuhˆ shehˆ pfuhˆ loꞈ e ve le mvuhˇmiˬ yaˇ hpu caˍ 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 te leh awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, caˍ piˇ tuˬ a maˇ k'awꞈ cawˬ leh k'awꞈ chiˇ a leh teˇ pawˆ k'awꞈ caˍ piˇ ve. Hk'e te chi hk'e k'awꞈ chiˇ tuˬ a maˇ dawˇ tawˆ ve le hk'e te leh awˬ hk'e awˬ hoˉ naˍ mvuhˇmiˬ kanˉ te paˍ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ นายก hk'e ve a shu yaꞈ kanˉ te paˍ teˇ g'uiˬ kaꞈ yawˇ kaꞈ ha pa hpfuhˇ shehˆ ha pa maˇ heuˆ ceˇ mehˍ le. Chaw chi teˇ moˍ ha pa hpfuhˇ teˇ ha pa ve teˇ nyi shehˉ caˇ chehˇ ve k'o, hk'e k'o yawˇ kaꞈ shehˆ ha pa maˇ yuˬ ve. Hk'e te leh awˬ hk'e hk'aˬ hk'e te leh, chi awˬ hk'aˬ hk'e hpawˇ yehˆ k'oˆ ve le yawˇ. Chi naˆ tsuhˇ vaˆ si hpawˇ vuiˬ tuˬ awˬ pon yehˇ a k'oˆ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˉ lawˉ teˇ g'aˇ นายกรัฐมนตรี le พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา kaꞈ shehˆ ha pa pa hpfuhˇ maˇ heuˆ ceˇ le mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ga ve ceˇ. Peuˬ aˉ leh le chi teˇ hkui le รัฐมนตรี le กระทรวงสาธารณสุข hpawˇ ve นายอนุทิน le ชาญวีรกูล yawˇ kaꞈ le ha pa hpfuhˇ yawˇmawˇ maˇ heuˆ leh le yawˇ ve ha pa hpfuhˇ yuˬ leh naˆ tsuhˇ vaˆ si awˬ hk'aw lo keu piˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e te leh ผู้ว่า teˇ g'aˇ cawˬ heˆ law le shehˆ ha pa maˇ heuˆ yawˇ lawˇ g'aw lawˇ taˍ laˇ ve a ma k'oˆ leh ผู้ว่าลำปาง maˇ heˆ, maˇ heˆ, maˇ heˆ. hpuˇ vaˇ maˇ na k'oˆ ve ngaˬ kaꞈ maˇ tawˆ g'a le. Awˬ meh maˇ nawˇ le, yaꞈ hk'aˇ hpuˇ vaˇ teˇ g'aˇ le, yawˇ kaꞈ maˇ heuˆ k'oˆ a leh, awˬ hoˉ awˬ naˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ kaꞈ le laiˉ g'aˇ k'awꞈ jehˇ a laˇ ve naˉ le. Daꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ chi teˇ hkui awˬ hk'e piˇ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve naˉ le. Yawˇ kaꞈ na g'a ve haꞈ k'aˉ ve a pa taw leh hk'e yawˇ ha pa hpfuhˇ k'awꞈ yuˬ leh teˇ pawˆ ngaˬ hui a chi chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve a yehˇ k'ai tuˬ ve hk'e yawˇ kaꞈ k'awꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ taˍ ve a pa taw leh hk'e, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve awˬ hoˉ teˇ g'aˇ kaꞈ teˇ pawˆ yawˇ kaꞈ shehˆ ha pa hpfuhˇ maˇ heuˆ awˬ k'oˆ leh, maˇ suhˍ le shawˉ k'o daꞈ ve chaw hk'aˬ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tawˆ la naˍ le. Hk'e k'o hk'e lawˬ nyi a tiˉ yoˬ le ngaˬ hui kaꞈ. Hk'e te leh le, chi teˇ hkui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ na laˇ ve tawˇ pa te leh meh aiˉ awˬ chehˇ a ve le. Ceˇ maˬ awˬ laˬ k'o le, CM Chana k'oˆ ve le, chi ve awˬ hk'aw lo application chi awˬ hk'aw lo awˬ meh hk'a dehꞈ g'a keu ve ceˇ mehˍ le. Nyi maˇ keu leh hk'e k'ai mawˬ le saˍ caˬ hkaˇ bawˬ meh aiˉ awˬ ve chaw le. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ sa taˇ teˇ maˬ k'awꞈ tawˆ ve chi awˬ hk'e chaw 10 g'aˇ meh aiˉ awˬ chehˇ le le, a hpuiˇ meh aiˉ awˬ chehˇ le Ceˇ maˬ loꞈ la ve aꞈ. Yawˇ hui chi awˬ hk'e CM Chana k'oˆ ve naˉ application awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน maˇ te ve a pa taw leh awˬ hk'e, chi teˇ hkui awˬ hk'e yawˇ hui a shu yuˬ ve le, yuˬ piˇ ve law le, a yiˇ yuˬ piˇ ve naˉ 10 g'aˇ cawˬ law mehˍ le. Chi ve le application CM Chana chi le nawˬ hui awˬ meh maˇ keu caˇ laˇ maˇ keu maˇ ลงทะเบียน ve law k'o, muiˉ ve awˬ hpfuhˇ 20,000 baꞈ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le. Hk'e k'o le, nawˬ awˬ meuˇ faˉ awˬ chehˇ a ve, ceˇ daˇ awˬ chehˇ a ve, Ceˇ maˬ awˬ yaꞈ la k'o le, chaw Ceˇ maˬ viˉ awˬ yaꞈ la k'o le, CM Chana k'oˆ ve chi hk'a dehꞈ ลงทะเบียน le. Teˇ g'aˇ le le g'a te ve le. Hk'e te leh awˬ kaˍ awˬ nu จังหวัด ceˇ haiˉ chaw Ceˇ maˬ awˬ laˬ ve kaꞈ le, hk'a dehꞈ g'a te ve le. Maˇ te ve law k'o hkawˇ hpiˆ cawˬ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh-oˬ ve htaꞈ pa taw le, chi ve htaꞈ yehˇ k'ai chehˇ ve naˉ. Naˍ beuˬ hkawˇ mvuhˇ niˇ mvuhˇ shaˍ hk'e k'awꞈ k'ai yoˬ. Caˇ tuˬ maˇ k'awꞈ cawˬ, kanˉ ca k'awꞈ ga caˇ la te leh awˬ teˇ pawˆ 20,000 baꞈ k'awꞈ muiˉ a laˇ k'o maˇ hpehꞈ le. Muiˉ tuˬ maˇ cawˬ k'o hk'e htawnˍ hk'aw g'a k'ai tuˬ ve naˉ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ teꞈ teꞈ k'oˆ ve naˉ le, k'ai k'ai laˬ laˬ ve awˬ hk'aw lo le, CM Chana chi awˬ hk'aw lo le hk'a dehꞈ ลงทะเบียน laˇ le. Maˇ ลงทะเบียน ve law k'o lehˬ le, shu muiˉ a laˇ k'o le, hpu hk'a cawˇ e peuˬ ve yoˬ le. Muiˉ a laˇ k'o le, shu muiˉ a laˇ k'o le hpu g'a peuˬ la ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a na yuˬ ve le, maˇ na yuˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ mehˍ le. Awˬ lawn k'o mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'oˆ a laˇ k'o le, maˇ hpehꞈ ve naˉ le, maˇ na yuˬ k'o le. Hk'e k'o ngaˬ hui Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e te chehˇ ve naˉ le. Chi teˇ hkui awˬ hk'e mvuhˇmiˬ awˬ liˇ kaꞈ hk'a caweh hehˇ ve le, a ma te le k'o k'awꞈ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e a naˍ kaꞈ tawˆ la ve kaꞈ maˇ jaˇ le. Te k'ai te laˬ law k'o, teˇ nyi ve chi awˬ hk'e aˉ nyi k'o suhˍ hiˉ hk'e gaˬ laˇ leh, ngaˬ dawˇ ve maˇ maw hehˉ le, teˇ nyi ve teˇ meunˍ g'aˇ tawˆ la tuˬ ve chi kaꞈ. Hk'e law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, awˬ baˬ hpawˇ chehˇ leh chaw muiˉ hk'aw loꞈ la ve, awˬ hk'aw hpawˇ loꞈ la dawˇ law k'o awˬ hk'e teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, CM Chana k'oˆ ve htaꞈ nawˬ hui kaꞈ hk'a dehꞈ ลงทะเบียน mehˍ le. ลงทะเบียน maˇ te law k'o chi teˇ hkui awˬ hk'e maˇ hpehꞈ-oˬ law le. Shu a yiˇ g'aꞈ yuˬ chehˇ-oˬ ve naˉ le. Hk'e te leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ na laˇ ve le. Ceˇ haiˉ hpawˇ Ceˇ maˬ ve ceˇ haiˉ awˬ taˆ e hpehꞈ-oˬ laˇ k'o taˆ e hpehꞈ-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ceˇ haiˉ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ taˇ ka teh-a ve hk'aˇ suh le nawˬ hui g'a nyi g'a te ve le. Ceˇ haiˉ loꞈ e law k'o ceˇ haiˉ awˬ kaꞈ teˇ pawˆ yawˇ hui oˇ ve awˬ liˇ teh-a ve cawˬ ve naˉ hk'e k'o hk'e yawˇ jehˬ awˬ g'a ลงทะเบียน cawˇ ve laˇ chi ceˇ mehˍ hk'e le le. Hk'e k'o hk'e yaꞈ hk'aˇ nawˬ awˬ viˉ paˍ paˇ awˬ suh gaˬ law k'o kaꞈ shu na laˇ le, nawˬ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ k'ai ve le. Hk'aˬ nyiˇ nyi k'ai ve le teˇ g'uiˬ te leh oˇ hk'e na laˇ chehˇ law. Chi teˇ hkui taˍ nyuˬ daꞈ shawˍ hehˉ ngaˬ dawˇ ve le. Teˇ kaˬ le le kaꞈ le awˬ lawn k'o g'a faˍ ve le. Awˬ lawn k'o COVID chi a htaꞈ pehˆ maˇ hpehꞈ law k'oˆ ma le, teˇ mehˆ teˇ miˬ teˇ le pehˆ daꞈ la kaꞈ le chaw suh kaꞈ le. Teˇ tcuhˉ law k'o ngaˬ hui g'a k'awꞈ mawˬ ve hk'e le k'o, teˇ hpaˍ law k'o mawꞈ k'aw hpa kaꞈ maˇ beh-o le. Oˇ suh k'ai kaꞈ ngaˬ nyi nyi ve chi awˬ hk'e chaw maˇ jaˇ ve kaꞈ mawꞈ k'aw kaꞈ maˇ beh ma te le k'o, shaˉ g'awˬ haˍ jaˇ ceˇ teˇ hpaˍ law k'o mehˆ kehˬ tcuhˉ pa taw leh awˬ shaˉ shaˉ g'awˬ k'o chaw biˇ ve yoˬ hk'e k'ai ve yoˬ le. Mehˆ kaꞈ maˇ mawˬ k'oˆ k'o hk'e te yuˬ baˬ k'ai ve le. Chi pa taw leh hk'e a yiˇ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'e chi teˇ hkui lehˬ, faˍ g'a k'o hk'a lehˬ faˍ a suhˉ teˇ g'aˇ ngaˬ k'oˆ a hk'e le, chaw moˍ lonˉ awˬ kaˍ awˬ moˍ awˬ cuˇ jehˬ k'ai law k'o hk'e nyiˇ toˆ keu cawˇ a keu hk'e k'oˆ a ve law mehˍ le. Hk'e law k'o hk'e a yiˇ uiˍ jaˇ hk'e k'o chi ธรรมดา teˇ maˬ leh hk'e hpa kaꞈ teˇ maˬ k'oˆ ceˇ mehˍ le. Oˇ hk'e cawˬ k'ai law k'o teˇ g'aˇ k'awꞈ na loꞈ la law le. La pa awˬ chehˇ a ve ceˇ maˬ awˬ laˬ k'o hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le ceˇ. La pa chehˇ a ceˇ maˬ lehˬ ve maˇ kaꞈ tuˬ a tuˬ loˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nawˬ ceˇ maˬ ve CM Chana k'oˆ ve chi le hk'a dehꞈ g'a ลงทะเบียน ve mehˍ le. Hk'a dehꞈ g'a ลงทะเบียน ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ teˇ จังหวัด le le kaꞈ le gu hehˇ leh faˍ chehˇ ve. teˇ yanˇ law k'o a naˍ COVID awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ kaꞈ teˇ yanˇ k'awꞈ tawˆ la ngawˇ ngawˇ cawˬ ve ceˇ. Teˇ maˬ tawˆ la ve le. Lambda k'oˆ laˇ. Lambda k'oˆ ve ceˇ. Pe lu hpawˇ laˬ ceˇ k'o pe lu leh, pe lu leh Brazil kaꞈ loꞈ e law mehˍ chi teˇ maˬ awˬ pfuhˇ ma chi hk'e a suhˉ htaˇ ngaˬ hui kawˆ jaˇ ve chi awˬ hk'e Delta k'oˆ ve, Canada miˬ laˬ ve le. Chi ve chi awˬ hk'e uˇ ve hkehˉ kaꞈ k'awꞈ hehˇ ve ceˇ. Geh nga e jaˇ leh awˬ hk'e suh vaiˇ jaˇ ve. Haꞈ shaˉ kaꞈ haꞈ shaˉ haˍ ve. Hk'e COVID naˆ tsuhˇ juˇ a ve kaꞈ yawˇ maˇ suhˍ daꞈ ceˇ mehˍ chi ve. A ma te le k'oˆ k'o, vaccine yawˇ maˇ suhˍ ceˇ chi teˇ caꞈ. Le, hk'e k'o chi teˇ hkui naˆ tsuhˇ vaccine juˇ ve awˬ lawn kaꞈ ceˇ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ haˍ le. Sinovac nyiˇ g'uꞈ juˇ ve le ngaˬ hk'e le le, AstraZeneca teˇ g'uꞈ k'awꞈ juˇ a k'o, a naˍ htaꞈ faˍ g'a ve maˇ ve ceˇ mehˍ le. Sinovac nyiˇ g'uꞈ juˇ ve chaw nyi ma taˇ uiˍ mehˍ le. A naˍ COVID htaꞈ hk'a dehꞈ faˍ laˇ maˇ g'a lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, AstraZeneca teˇ g'uꞈ g'a k'awꞈ juˇ tuˬ ceˇ. Chi teˇ hkui shu teˇ g'uꞈ kaꞈ maˇ g'a juˇ sheˍ ve a. Le, chi teˇ hkui, chi teˇ hkui hk'a cawˇ e haˍ chehˇ mehˍ le. Naˆ tsuhˇ vaccine haˆ maˇ juˇ peuˬ a laˇ k'o kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve le. Hk'e k'o yaꞈ shawˉ kaꞈ k'oˆ chehˇ mawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Pfizer teˇ g'uiˬ shaˍ ve chaw hk'e shaˍ ve law k'oˆ ve shaˍ kaꞈ shaˍ mawˇ ve hk'e kaꞈ maˇ gaˬ la ve. Oˇ shu yaꞈ tawˆ kuiˬ le. Kaˇlaˇ miˬ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ naˉ yawˇ yaꞈ tawˆ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ yaꞈ tawˆ ve maˇ lawꞈ ve a ma te le k'o yawˇ laiˉ kaꞈ shoˍ hawˇ ve a pa taw le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ kaꞈ caˇ laˇ keu leh awˬ hk'e shaˍ ve gaˬ la yoˬ k'oˆ leh maˇ gaˬ la sheˍ la mehˍ le. Le, chi teˇ hkui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ naˆ tsuhˇ vaccine juˇ a kaꞈ maˇ maˇ jaˇ heˆ le. Awˬ sehˉ g'a hpaˆ ceh teˇ g'a juˇ sheˍ le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o teˇ laˬ nyi sehˉ g'a hk'e g'a juˇ piˇ tuˬ dawˇ law a ve ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi teˇ hkui maˇ maˇ jaˇ sheˍ mehˍ le. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw kaꞈ awˬ sehˉ g'a hpaˆ, teˇ sehˉ hkawꞈ muiˬ k'awˇ hiˉ g'a hpaˆ hk'e ceh teˇ g'a juˇ sheˍ ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, chi teˇ hkui le กำแพงเมือง k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo haˆ g'a ลงทะเบียน ve mehˍ le. ลงทะเบียน tehꞈ k'o daꞈ ve le. Naˆ tsuhˇ gaˬ la laˇ k'o shu k'awꞈ laˇ k'o ngaˬ hui kaꞈ haˆ g'a ca juˇ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a leh te leh awˬ hk'e caˇ laˇ ca keu sheˍ le nawˬ chi k'awꞈ g'aw piˇ a. Hk'e k'o le, ngaˬ hui liꞈ sa taˇ hpawˇ k'awꞈ nyi ve law k'o kaꞈ le, chi teˇ hkui รัฐบาล le naˆ tsuhˇ vaccine yuˬ leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ juˇ laˇ k'ai tuˬ ve sehˆ yaꞈ mehˍ le. Chi teˇ hkui le รัฐบาล le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ loꞈ la leh hpu maˇ peuˬ peuˬ te leh juˇ laˇ k'ai tuˬ ve sehˆ yaꞈ le. Awˬ lawˉ teˇ yaꞈ le, AstraZeneca le peuˬ aˉ k'o Sinovac le hk'e te leh Sinopharm ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ Moderna chi awˬ le ngaˬ hui g'a vuiˬ juˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh Pfizer law k'o kaꞈ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ gu a ve chaw mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ Sinovac le nyiˇ g'uꞈ g'a juˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ g'uꞈ k'awꞈ juˇ htehꞈ piˇ tuˬ awˬ hk'aˇ gu a ve ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, ngaˬ hui Sinovac nyiˇ g'uꞈ juˇ kaꞈ le a naˍ hk'oˆ ve awˬ pfuhˇ ma kaꞈ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ k'awꞈ pa k'ai a laˇ ve htaꞈ pa taw le, maˇ g'a ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw g'a k'awꞈ juˇ htehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui kaꞈ g'a juˇ htehꞈ tuˬ law mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le chi teˇ hkui juˇ hpehꞈ awˬ ve chaw law k'o haˆ juˇ mehˍ le. Hk'e k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ naˍ maˇ suhˍ naˉ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, yaꞈ nyi leh ngaˬ hui naˆ tsuhˇ vaccine g'a juˇ faˍ ve law k'o le, i awˬ ve kaꞈ le, naˆ suhˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ htaˇ baˬ tuˬ ve le tawˍ daꞈ tuˬ ve a ciˉ cawˬ naˉ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ nyi mehˍ le. Awˬ lawn teˇ pawˆ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chi awˬ hk'e naˆ tsuhˇ juˇ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ le. Yaꞈ hk'aˇ a shu yawˇ awˬ to yawˇ hk'a leh faˍ chehˇ leh awˬ hk'e chehˇ puiˉ ve le, na yuˬ puiˉ ve, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ na yuˬ puiˉ ve. Oˇ hk'e ve pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw naˆ tsuhˇ maˇ juˇ sheˍ kaꞈ a naˍ yuˬ daꞈ g'aˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ k'oˆ ve, a naˍ kaꞈ loꞈ la maˇ leh nyi ma uiˍ hk'e teꞈ chiˉ maˇ heˆ law. Hk'e dawˇ k'o naˆ tsuhˇ kaꞈ juˇ leh le, naˆ tsuhˇ kaꞈ juˇ dawˇ leh hk'e ca te chehˇ ve law le. Hk'e k'o hk'e chi pa taw leh hk'e chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ g'a juˇ ve chaw k'o haˆ juˇ loˬ le. Hk'e k'o hk'e naˆ tsuhˇ juˇ ve chi kaꞈ naˍ baꞈ teˇ mehˆ yaꞈ hk'aˇ nawˬ to hk'aˇ nawˬ nawˬ hk'a leh faˍ ve chi hk'e naˍ baꞈ teˇ yoˬ le. Oˇ ve chi hk'e nawˬ naˆ tsuhˇ maˇ juˇ kaꞈ nawˬ teˇ kaiˬ maˇ k'ai, shu kaꞈ maˇ k'ai, nawˬ hui hk'aˆ chaw hk'aˆ hk'aw hoˆ a law k'o hk'e shu awˬ baˬ hpawˇ chaw maˇ loꞈ la teꞈ chiˉ kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ maˇ cawˬ. Chi teˇ hkui k'oˆ daꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui จังหวัด awˬ hk'aw lo maˇ lockdown laˇ kaꞈ a shu yawˇ to yawˇ lockdown yoˬ ceˇ. A ma te le k'o dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ ve naˉ le. Ngaˬ hui จังหวัด awˬ hk'aw lo maˇ lockdown k'oˆ kaꞈ chi teˇ hkui ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'e law k'o yaꞈ nyi liꞈ gaˬ la ve le. Yaꞈ nyi liꞈ gaˬ la ve chi hk'aˬ hk'e le k'oˆ law k'o hk'e, shawˉ teˇ suhˉ suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai ve 30 nyi hk'a gaˬ chi awˬ hk'e, teˇ suhˉ ve aꞈ teˇ nyi, maˇ heˆ law k'o nyiˇ nyi hk'e ceh, shaˉ naˉ kanˉ te kuiˬ lo laꞈ k'oˆ ve le. Chi pa taw leh awˬ hk'e, a loˍ maˇ cawˬ law k'o maˇ k'ai tuˬ loˍ ve naˉ. Teˇ suhˉ ve aꞈ teˇ nyi work from home te ve le chi hkui, shawˉ teˇ shehˆ k'awꞈ taˍ ve hk'e k'o, oˇ hk'e te ve aꞈ pa taw leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ shu hkawˇ na puiˉ ve aꞈ pa taw leh awˬ hk'e, a suhˉ htaˇ ve teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo k'o awˬ hk'e ngaˬ hui yuˬ daꞈ g'aˇ ve k'o hk'e chi teˇ hkui awˬ hk'e yuˬ daꞈ maˇ g'aˇ ngaw ngaw e te leh awˬ hk'e maˇ jaˇ ve aꞈ pa taw leh awˬ hk'e chi teˇ hkui k'awꞈ taˍ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ law peuˬ le, teˇ pawˆ lehˬ le, hk'e k'o รัฐบาล ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te เยียวยา laˇ tuˬ le ceˇ. Chi teˇ hkui เยียวยา ve chi ma ma taˇ dawˇ k'ai laˇ heˍ le. A yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui naˆ tsuhˇ vaˇ si haˆ haˆ g'a juˆ faˍ tuˬ ve chi lehˬ, a yiˇ uiˍ jaˇ le. Ngaˬ dawˇ ve รัฐบาล kaꞈ awˬ hk'aˇ oˇ hk'e gu k'ai tuˬ yoˬ le. Naˍ baꞈ teˇ lehˬ le, hk'e k'o, peuˬ laˇ htaˇ le เยียวยา laˬ ve le โครงการคนละครึ่ง chi kaꞈ le, g'a yehˇ laˬ chehˇ awˬ naˉ le. Cawˬ hk'awꞈ paˆ 12 ha pa hk'a gaˬ le teˇ g'aˇ ve 100,000 baꞈ le โครงการคนละครึ่ง le. Hk'e te leh บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ teˇ moˍ htaꞈ kaꞈ le 1 ha pa ve 200 baꞈ k'awꞈ htehꞈ ve le teˇ g'aˇ ve le oˇ hpawˇ kaꞈ ga piˇ k'ai awˬ le. Hk'e te leh โครงการเราชนะ บัตรประชาชน hpawˇ pa caˇ chehˇ ve teˇ moˍ aꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ ve 200 le oˇ hpawˇ ga piˇ k'ai chehˇ awˬ. Hk'e k'o awˬ kaˍ awˬ nyi ve เยียวยา lehˬ ngaˬ dawˇ ve chi teˇ hkui maˇ hpehꞈ g'a heˆ hehˉ le. Oˇ ve 5000 baꞈ teˇ maˇ cawˬ le. Maˇ cawˬ. Peuˬ laˇ htaˇ mawˇ kuˉ htiˆ hkawꞈ จังหวัด awˬ hk'aw lo ceh tiˉ mehˍ le kanˉ te kuiˬ hoˆ ve mawˇ ve toˉ k'o, ประกันสังคม kaꞈ le, oˇ ve kaꞈ รัฐบาล kaꞈ เยียวยา piˇ ve oˇ kaꞈ kaꞈ le mawˇ kanˉ te kuiˬ oˇ ve ก่อสร้าง kuiˬ hoˆ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ le oˇ teˇ moˍ awˬ lawn k'o เยียวยา piˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ kaˍ awˬ nyi ve teˇ hpaˍ maˇ heˆ law k'o เยียวยา ve teˇ hpaˍ chi teˇ hkui hpu diˍ chi hk'e te piˇ ve maˇ cawˬ heˆ mehˍ le. Laiˉ g'aˇ ngaˬ geh teˇ soˍ laˬ ve le maˇ cawˬ heˆ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui นายกรัฐมนตรี maˇ k'oˆ le mvuhˇmiˬ awˬ hoˉ awˬ naˬ kanˉ te paˍ kaꞈ ha pa hpfuhˇ maˇ yuˬ leh naˆ tsuhˇ vaˇ si haˆ haˆ g'a vuiˬ leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ g'a juˆ piˇ tuˬ le awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve htaꞈ pa taw le, g'uˇ piˍ leh mawꞈ k'aw kaꞈ le hk'a dehꞈ shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ caˆ mehˍ le. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ le cawˇ lawꞈ kuiˬ lawꞈ e caˆ le, caˇ poˬ caˇ leuˉ kaꞈ venˇbaˆ ce le Laˇ huˍ chaw mawˇ hk'aw k'o le, a yiˇ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ kaꞈ maˇ hk'e hk'e te leh chi ma kaꞈ maˇ caˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ le. Chi teˇ hkui taˍ g'a law k'o awˬ hk'e g'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ daꞈ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ hk'e a lo kanˉ te jaˇ leh chi maˇ heˆ maˇ heˆ ca maˇ hpehꞈ k'oˆ ve le. Hk'e k'o g'aˇ hteꞈ zuhˆ caˇ keu ve, g'aˇ hteꞈ zuhˆ caˇ keu ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo g'aˇ hteꞈ ca hteˆ keu a ve le. Teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi k'aiˍ pon uiˍ la ve, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi awˬ chu maˇ la ve, awˬ suhˍ caˆ hk'aw awˬ chu maˇ la ve le, g'awˇ peˍ uiˍ la ve, Teˇ teˇ k'o hk'aˬ hk'e le a naˍ, a naˍ k'awꞈ hpehꞈ ve le. NCD awˬ moˍ awˬ hk'aw ve a naˍ k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve le. เบาหวาน k'awꞈ hpehꞈ la ve, ความดัน k'awꞈ hpehꞈ la chi a pa taw leh awˬ hk'e chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi maˇ maˇ heˆ caˇ leh chehˇ a law k'o awˬ hk'e daꞈ ve yoˬ mehˍ le. A ma te le k'oˆ k'o awˬ hk'e chi teˇ hkui awˬ hk'e teˇ g'aˇ g'aˇ law k'o peuˬ laˬ htaˇ k'o caꞈ nawˉ awˬ chi teˇ kuiˬ kiˉ lo caˇ ve k'o, teˇ kuiˬ kiˉ lo caˇ k'o hk'e naˍ taˍ pehˇ jaˇ ve yoˬ le. A lehꞈ mehˍ le kuiˬ vaiˉ meuˍ maˇ jaˇ ve naˉ awˬ chaw, caꞈ nawˉ awˬ chaw awˬ chaw cawˬ maˇ jaˇ ve k'o, caꞈ nawˉ awˬ chi teˇ maˇ heˆ chi ngaˬ hui awˬ caˇ chehˇ ve kaꞈ le. Chi kaꞈ awˬ chaw cawˬ maˇ ve yoˬ. Chi a pa taw leh yaꞈ hk'aˇ caꞈ nawˉ awˬ ha chi cawˬ maˇ ve naˉ hk'e k'o hk'e ngaˬ hui chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi ma ma maˇ caˇ k'o ngaˬ hui awˬ fuiˉ chi kaꞈ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi yawˇ yaꞈ la ve le. Peuˬ laˬ htaˇ law k'o, peuˬ laˬ htaˇ k'o maˇ jaˇ maˇ hkui chi hui te te ve yaꞈ hk'aˇ chi maˇ chi maˇ caˇ k'o chi hk'e ceh k'ai ve. Chi hk'e ceh k'ai laˇ k'o ngaˬ hui awˬ to hk'aw kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve daꞈ la ve awˬ g'aˇ hk'a lehꞈ cawˬ a k'o le. Hk'e ve teˇ g'uiˬ naˉ hk'e k'o, chehˇ a k'o g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ leh teˇ g'uiˬ caˇ law k'o oˇ ve chi hk'e ngaˬ hui awˬ to awˬ pon kaꞈ awˬ bon cawˬ ve le yawˇ. Awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ cawˬ ceˇ le awˬ to a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a dehꞈ cawˬ maˇ k'ai tuˬ awˬ pon daˇ le. Awˬ g'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ cawˬ chehˇ ceˇ. Chi teˇ hkui โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ kaꞈ le, yehˇ k'ai chehˇ awˬ le โครงการคนละครึ่ง kaꞈ yehˇ k'ai chehˇ awˬ. Hk'e k'o โครงการคนละครึ่ง chi le, โครงการคนละครึ่ง chi kaꞈ le teˇ peuˬ k'oˆ piˇ a haˍ le. Chi teˇ hkui 31 laˬ g'aˇ biˇ maˇ biˇ ve teˇ peuˬ nyi haˍ le biˇ awˬ lawn laˇ. Maˇ biˇ mehˍ le chi teˇ hkui คนละครึ่ง chi awˬ hk'e teˇ laˬ leh awˬ hk'e ngaˇ shehˉ, ngaˇ shehˉ g'a hpaˆ leuˉ a sheˍ law le, ลงทะเบียน hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o nawˬ hui ลงทะเบียน hpehꞈ heˆ ve mehˍ le. 31 laˬ g'aˇ maˇ biˇ ceh ceh ลงทะเบียน hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o website www.konlakhrung.com le, baꞈ hk'oˆ co maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, โครงการคนละครึ่ง yehˇ hpehꞈ ve le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ ca ลงทะเบียน hpehꞈ heˆ le maˇ g'a yehˇ heˆ ve chaw teˇ hpaˍ le. Hk'e te leh yaꞈ sheh na loꞈ la ve le, โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo ยืนยันตัวตน hpaˍ awˬ ceˇ, hpu baˬ kaꞈ 1500 baꞈ loꞈ la mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ a ma te leh yehˇ maˇ g'a ceˇ. A ma te leh le a ciˉ k'oˆ maˍ piˇ a le. Chi teˇ hkui hpu 1500 loꞈ la laˇ k'o yawˇ คนละครึ่ง k'oˆ ve chi awˬ hk'e teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ k'oˆ a pa taw leh awˬ hk'e 1500 loꞈ la laˇ k'o nawˬ kaꞈ le, yawˇ 1500 ve chi awˬ hk'e hk'a peu-eˬ teˇ pawˆ teˇ yehˇ k'o maˇ heˆ le. Yawˇ teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo 150 baꞈ loꞈ la ve, 150 baꞈ yehˇ hpehꞈ ve, oˇ 1500 ve le, 150 baꞈ loꞈ la ve hk'e k'o awˬ hk'e 150 baꞈ oˇ ve nawˬ yehˇ gaˇ law k'o awˬ hk'e nawˬ ve kaꞈ hpu 150 baꞈ g'a keu piˇ a k'o, 150 hk'e k'o, shu paˉ awˬ 150, nawˬ ve kaꞈ 150 keu 300 baꞈ. Tawˇ pa nawˬ mawˇ ca vuiˬ dawˇ law k'o, 300 baꞈ keu piˇ a law k'o, 300 baꞈ yehˇ g'a ve naˉ. 300 baꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ g'a tawˆ ve chi pa taw leh hk'e nawˬ vaꞈ shaˍ vuiˬ ve 300 peuˬ law k'o hk'e, nawˬ ve 150 keu a ve, oˇ ve keu a ve hk'aˇ suh le shu a, oˇ ve 150 shu shawˍ yuˬ a ve mehˍ le. Hk'e k'o hk'e shawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ la ve 150. Hk'e k'o nawˬ shawˉ kaꞈ teˇ pawˆ 150 k'awꞈ keu piˇ a ve le. Oˇ hk'e maˇ heˆ law k'o hk'e, a ma te 150 awˬ loꞈ, 2500 loꞈ la mawˬ yehˇ maˇ hpehꞈ law k'oˆ ve chi awˬ hk'e, คนละครึ่ง k'oˆ a pa taw leh awˬ hk'e, teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ k'oˆ a pa taw nawˬ kaꞈ g'a keu sheˍ ve. Hk'e k'o ngaˬ tawˇ pa lo ngaˬ awˬ to lo hk'aˬ hk'e te ve k'oˆ law k'o hk'e, ngaˬ ve a suhˉ htaˇ le, 1500 loꞈ la ve yoˬ. Chi a pa taw leh hk'e ngaˬ kaꞈ a suhˉ htaˇ k'o hpu tawˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ a pa taw leh ngaˬ kaꞈ 500 baꞈ keu teh piˇ ve k'o, 500 baꞈ keu teh piˇ leh awˬ hk'e, oˇ hk'e 500 baꞈ keu teh piˇ a pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ kaꞈ teˇ nyi ve tawˇ pa lo k'o, a ciˉ ciˉ yehˇ naˉ tawˇ pa lo k'o hk'e, yehˇ ve awˬ yanˇ g'a mawˬ a le le, 12 ha pa hk'a gaˬ mehˍ le. Awˬ caˇ ve le tawˇ pa lo ngaˬ awˬ ca caˇ ve, awˬ ca caˇ leh oˇ awˬ baˬ awˬ ca caˇ leh k'o teˇ nyi ve a, ngaˬ awˬ teˇ hkehˇ caˇ ve 50 baꞈ peuˬ k'o naˉ, 50 baꞈ peuˬ law k'o hk'e, hk'e k'o ngaˬ chi ve โครงการคนละครึ่ง ca yehˇ law k'o, shu ngaˬ ve a 25 baꞈ ceh shawˍ yuˬ a ve le. Hk'e k'o hk'e, teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ naˉ hk'e k'o teˇ kaꞈ k'ai law k'o 30 baꞈ law k'o nawˬ 15 baꞈ ceh teˇ peuˬ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ law k'o a shaꞈ 18 hk'awꞈ biˇ oˬ ve teˇ moˍ taˍ ve ceˇ mehˍ le. 18 hk'awꞈ maˇ biˇ daꞈ heˍ ve teˇ moˍ k'o maˇ g'a naˉ le. Biˇ oˬ ve teˇ moˍ ceˇ le yaˇ nehˬ law k'o le. Hk'e k'o chi teˇ ceuˬ kaꞈ laˇ yaˇ suhˍ kaꞈ k'awꞈ meh laˇ oˬ law le. Chi hk'awꞈ paˉ awˬ kaꞈ laˇ yaˇ suhˍ hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ le. Awˬ baˬ mvuhˇ miˬ awˬ suhˍ tawˆ e g'a tuˉ k'o, hawˉ tawˆ e maˇ gaˬ k'o hk'e pa haˉ lo yoˬ le. A suhˉ teˇ ceuˬ k'awꞈ maˇ ci suhˍ, maˇ ci suhˍ kaꞈ, awˬ hpfuhˇ hk'a dehꞈ maˇ g'a leh hehˉ tehꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le. Maˇ mvuh suhˍ kaꞈ ceˇ le. Chi hk'awꞈ paˉ awˬ le awˬ hpfuhˇ hk'a dehꞈ maˇ g'a ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve kaꞈ le laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ te law k'o teˇ yaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ daꞈ kaꞈ teˇ yaꞈ daꞈ a laˇ k'o chehˇ g'a lawˬ le. Hk'e k'o te caˇ muiˬ caˇ ve kaꞈ awˬ hk'aˇ g'a nyi ve le. A ma te kaꞈ awˬ hk'aˇ g'a nyi ve naˉ le. Awˬ hk'e le hk'e k'o, liꞈ bvuhꞈ gaˬ laˇ ve a k'oˆ piˇ a haˍ le. Ceˇ mehˍ awˬ chehˇ a ve กลับแม่อายต้องทำยังไงคะ ceˇ mehˍ ehˉ awˬ ve, mehˍ ehˉ awˬ teꞈ chiˇ maˇ heˆ le chaw ceˇ mehˍ nuˇ taˆ e ve le. Yaꞈ hk'aˇ nuˇ, yaꞈ hk'aˇ nuˇ awˬ shu a hpeu mehˆ a e hpawˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ tehꞈ a ve kaꞈ g'a k'awꞈ nyi sheˍ ve. Nuˇ hpawˇ k'o nuˇ hpawˇ, nuˇ hpawˇ naˉ awˬ liˇ naˉ mehˆ ehˉ ve awˬ liˇ le. Oˇ ve g'a nyi sheˍ ve. Nawˬ hk'aˇ hk'aw shu k'awꞈ la tcuh laˇ naˍ maˇ k'awꞈ la tcuh kaꞈ a ciˉ k'awꞈ chehˇ nyi ve le. Awˬ lawn k'o hk'aˆ sheh chi kaꞈ kanˇ paˆ cawˬ ve le a shu yawˇ hk'aˆ hk'aw lo uˉ peunˍ k'ai tuˬ ve le. Chi teˇ hkui laiˉ kaꞈ law k'o hk'e, tawˇ paˉ lo nawˬ hk'aˆ hk'aw k'awꞈ k'oꞈ e kaꞈ 14 nyi g'a kaꞈ tuˬ ceˇ mehˍ le. Heh puiˉ hk'aw nawˬ hk'aˆ hk'aw loꞈ e gaˇ law k'o nawˬ heh hk'aw 14 nyi hk'aˆ cawˬ k'o hk'aˆ shehˍ hpaˇ cawˬ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ le hk'aˆ shehˍ hpaˇ awˬ liˇ tehꞈ a ve g'a nyi ve le. Liꞈ sa taˇ g'a kaˇ g'a na ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma-oˬ, hawꞈ daꞈ jaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Kawˆ jaˇ neˬ saˍ laꞈ ma-oˬ, a ma k'oˆ le, saˍ laꞈ ma-oˬ, maˇ mehˉ taˍ-oˬ law ceˇ. Maˇ ca mehˉ taˍ-oˬ law mehˍ le, teˇ nyi tuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ haˍ mehˍ le. CM ชนะ hk'aˬ hk'e te g'a ลงทะเบียน ve le ceˇ, nawˬ ve โทรศัพท์มือถือ Play Store awˬ hk'aw lo g'a loꞈ ve laˇ leh g'a ติดตั้ง ve mehˍ le. โทรศัพท์ hk'aw yoˬ mehˍ le. Oˇ ve Android law k'o hk'e Play Store awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e leh awˬ hk'e g'a ติดตั้ง ve le. Kawˆ jaˇ neˬ ceˇ kawˆ ve yoˬ le, ngaˬ kaꞈ kawˆ ve mehˍ le nawˬ hui teˇ maˇ e le. พระนครศรีอยุธยา chehˇ a ve ceˇ mehˍ laˬ hpehꞈ aw laˇ ceˇ. Nawˬ ve awˬ ti nyiˉ ve laˇ le, awˬ ti nyiˉ ve maˇ heˆ law k'o laˬ hpehꞈ ve naˉ yaꞈ hk'aˇ kaꞈ CM ชนะ le g'a ลงทะเบียน leh 14 nyi g'a kaꞈ tuˬ a ve. Chi teˇ hkui g'a kaꞈ tuˬ mehˍ le, mvuhˇ hpawˇ taˆ la k'o k'awꞈ teˇ hk'aˇ ve kaꞈ. Application CM ชนะ ลงยังไงหรอ ceˇ. Chi ve awˬ nawˬ sheh htaˇ k'oˆ hk'e le Play Store hk'aw le g'a loꞈ ve laˇ leh g'a ลงทะเบียน ve le. Oˇ ve hk'a suhˍ g'a te ve le, shu k'oˆ laˇ ve awˬ hk'aˇ cawˬ le. ขอบคุณข่าวสารลาหูค่ะ ceˇ le, awˬ bon uiˍ ve yoˬ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, awˬ lawn shiˍ laˇ ve daꞈ jaˇ mehˍ. DJ nyiˇ g'aˇ awˬ ceˇ, a loˍ nawˬ kaꞈ DJ hpehꞈ awˬ lawn le. Ngaˬ kaꞈ DJ hpehꞈ awˬ lawn mehˍ. Shu jehˬ paˇ caˇ ve le ngaˬ kaꞈ. Laˬ pa awˬ chehˇ a ve ceˇ mehˍ, laˬ hpehꞈ awˬ laˇ ceˇ, laˬ hpehꞈ awˬ le CM ชนะ awˬ hk'aw lo g'a ลงทะเบียน ve ceˇ le. Maˇ g'a kaꞈ tuˬ a naˉ le, laˬ pa awˬ le ceˇ mehˍ laˬ ve awˬ le. Na chehˇ ve yoˬ, saˍ laꞈ ma-oˬ, mvuhˇ shaˍ viˇ lo chehˇ a ve yoˬ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ. Mvuhˇ shaˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e k'ai naˍ maˇ suhˍ le, nuˇ hpawˇ lehˬ a naˍ a cawˬ heˉ neˬ. Maˇ mvuhˇ miˬ paˆ awˬ hk'aˬ hk'e k'ai le le, maˇ mvuhˇ miˬ paˆ awˬ hkawˇ shaˉ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ kaˇ daꞈ mehˍ le. Chi daˇ hpawˇ yaꞈ nyi โควิด hk'aˬ nyiˇ g'aˇ pehˇ ve le ceˇ, ceˇ mehˍ chi maˇ pehˍ laˇ k'oˆ ma le. คนสันเขื่อน hpawˇ chehˇ a ve chaw kaꞈ teˇ haˉ le le na chehˇ ve ceˇ. Le, sheh k'oˆ le chi teˇ g'aˇ ve le, yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ g'a mawˬ daꞈ ve awˬ bon huiˍ jaˇ mehˍ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ bon huiˍ jaˇ k'oˆ la le. Aˬ hkaˍ yaˇ leh naˍ, awˬ bon huiˍ mehˍ. Guiˬ lawˬ hui maˇ deˬ le. จังหวัดชุมพร hpawˇ yaꞈ nyi โควิด hk'aˬ nyiˇ g'aˇ hpehˇ le ceˇ le. Vuiˇ kuiˬ hpawˇ ve ngaˬ hk'a dehꞈ maˇ g'aꞈ yuˬ-a k'oˆ ma le, caˇ laˇ le awˬ lawn k'o Laˇ huˍ yaˇ maˇ chehˇ maˇ leh le. G'a mawˬ daꞈ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ. G'uiˬsha piˇ taˍ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ haꞈ shaˉ leh hk'a dehꞈ yehˆ loˬ ceˇ yoˬ mehˍ le. G'uiˬsha laꞈ shawnˍ piˇ laˇ taˍ ve taˍ laˍ taˍ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ le. เมื่อไหร่จะดีขึ้น ceˇ, hk'aˬ htaˇ daꞈ la tuˬ le. Ngaˬ kaꞈ suhˍ gaˇ jaˇ le, hk'aˬ htaˇ daꞈ la tuˬ le le. โควิด laˬ ve hehˇ jaˇ ceˇ yoˬ le. Hk'aˬ htaˇ daꞈ la tuˬ le le, law nyi-a ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ taˇ nyi piˇ le. Chaw yaˇ chaw hpu shi haˍ g'awˇ kaꞈ dawˇ hk'aˇ taˇ haˍ g'awˇ piˇ ceˇ le. Awˬ hk'e le จังหวัดพะเยา hpawˇ โควิด hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ le ceˇ, teˇ haiˉ k'awꞈ k'oˆ laˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ teˇ ca htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ le. Dawˇ-a tawˆ-o mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ, aˬ ma hpehꞈ jaˇ law, a naˍ hpehꞈ maˇ jaˇ law mehˍ ceˇ yoˬ le. Saˉ maˍ hkehˇ awˬ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ. อยุธยาไม่ล็อกดาวน์ใช่ไหมคะ saˍ laꞈ ma. อยุธยา maˇ k'oˆ-a mawˬ le yaꞈ sheh le. Le. Maˇ k'oˆ le. Bon uiˍ jaˇ mehˍ ceˇ saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma. Ceˇ daoˇ, ceˇ daoˇ, mehˆ naˆ chehˇ-a leh na chehˇ ve le, mehˆ naˆ awˬ ve le, mehˆ naˆ ve le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha sheh yuˬ haꞈ shaˉ piˇ mehˍ ceˇ. Yaꞈ puiˉ mehˍ shawˉ pawˍ mvuhˇ. Yaꞈ puiˉ mehˍ shawˉ hpawˇ mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te chehˇ ve yoˬ. Mehˆ shawˍ hpawˇ mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te chehˇ ve ceˇ. Mehˆ shawˍ hpawˇ shu lawˆ daꞈ ve ceˇ mehˍ le. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. ไต้หวัน hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh haw jaˇ ceˇ maˬ awˬ lawˆ daꞈ laˇ maˇ lawˆ daꞈ mehˍ le. Baˇ mehˆ na va hpawˇ kaꞈ zaꞈ leh na chehˇ ve, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ceˇ le. เงินเยียวยา chi teˇ hkui maˇ k'awꞈ k'oˆ mawˬ le. Nawˬ huiˉ ma nyiˇ g'aˇ ha lehˬ dawˇ sha piˇ ceˇ. Yaꞈ puiˉ kaꞈ le, บ้านดอย ดอย awˬ le mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve ceˇ yoˬ mehˍ ceˇ le. Paˍ kehˉ hk'aˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ Laˇ huˍ paˍ Laˇ huˍ ma ceˇ. Ceˇ haiˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Ceˇ haiˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ laˇ ceˇ. Ceˇ haiˇ awˬ, ceˇ haiˇ kaꞈ cawˬ ve heˉ le. Mehˆ shawˍ kaꞈ na chehˇ ve, mehˆ shawˍ hpawˇ lawˆ daꞈ ceˇ mehˍ le. Na chehˇ ve yoˬ saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ. Dawˇ chehˇ ve yoˬ, na sha jaˇ awˬ bon uiˍ jaˇ. Saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ le na. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ. Yaꞈ puiˉ kaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Mehˍ po lonˉ chaw kaꞈ na chehˇ ve mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. เราชนะ เงิน hk'aˬ hk'e te loꞈ la tuˬ le ceˇ. บัตรประชาชน hpawˇ peuˬ laˇ htaˇ nawˬ hui g'a jaw meuˍ ve hk'aˇ suh oˇ kaꞈ loꞈ la ve yoˬ le. Oˇ hk'e g'a te pa caˇ ve yoˬ le. Taꞈ chi liˇ awˬ kaꞈ a naˍ peh jaˇ-oˬ mehˍ ceˇ le. Hto feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Mehˍ ehˉ awˬ kaꞈ na chehˇ ve mehˍ nawˬ huiˉ ma daꞈ jaˇ neˬ ceˇ. Chehˇ leh-oˬ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le chehˇ laˇ ve le. Mehˍ haˉ maˇ mawˬ hk'aˬ hk'e le ceˇ. Haˉ hto piˇ. Nawˬ haˉ hto piˇ a mehˉ kaˇ htaw leh le, kaˇ htaw leh le. A mehˍ haˉ maˇ mawˬ ceˇ. Yoˬ maˇ mawˬ ve yoˬ le. Mehˍ haw suhˉ yaꞈ puiˉ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ, kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ ceˇ. Hoiˍ lonˉ, hoiˍ lonˉ hk'aˆ lo, a ma k'oˆ leh, lo sai maˇ mehˍ. Hoiˍ lonˉ hk'aˆ lo sai maˇ mehˍ oˇ mehˍ ceˇ. Hk'e k'o na maˇ suhˍ le. Kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le. Ceˇ maˬ โควิด taˆ la-oˬ laˇ, taˆ la chehˇ le. Yaꞈ nyi kaꞈ 30 g'aˇ le. Kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le. Chehˇ laˇ ve ceˇ mehˍ le. Liꞈ hkawˇ kaꞈ lawˬ-a ceˇ. Hpaˇ yaˇ hpaˍ chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le. Teˇ haˉ le le na chehˇ ve mehˍ ceˇ. Yaꞈ puiˉ saˉ paˍ taw kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ jaˇ mehˍ ceˇ. Saˉ saiˍ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ. Hpaˇ yaˇ hpaˍ kaꞈ teˇ haˉ le le na chehˇ ve. Taˇ vaˇ mvuhˇ yeˬ laˬ, taˇ hkuiˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ, maˇ pui mawˬ ceˇ le. Mehˆ taˇ chaˉ hpawˇ le. Mehˆ ri hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ leh aˬ miˍ kaꞈ suh ve ceˇ. Mehˍ aiˉ chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ. Hk'aw laˇ hkruˆ hpu baꞈ maˇ keu yehˇ g'a-oˬ laˇ. Yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ laˇ-oˬ le, maˇ yehˇ g'a. Maˇ yehˇ g'a mehˍ le. Hk'e k'o, a pi cawˇ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le. Teˇ nyi le le na chehˇ ve yoˬ ceˇ. Awˬ hawˉ k'awꞈ yaꞈ shaˍ le. Awˬ leh meuˇ hpawˇ naˉ le. Awˬ lawn sha taˇ hto laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ. Haiˉ hpawˇ zaꞈ leh na chehˇ ve mehˍ ceˇ le. บ้านวันดีนอก chaw kaꞈ na ve taꞈ chi liˇ hpawˇ kaꞈ hpehꞈ chehˇ-oˬ mehˍ a naˍ โควิด ceˇ le. Le, maˍ hiˉ tehꞈ hpawˇ kaꞈ, Maˇ heˆ tehꞈ kaꞈ, mvuhˬ tawˆ tawˆ chehˇ ve, mvuhˬ tawˆ chehˇ ve k'oˆ a ve heˆ le. Heˍ le yaꞈ piˇ le, maˇ cawˬ law k'o kaꞈ taˇ di la le. Mvuhˬ tawˆ, mvuhˇ tawꞈ tawꞈ chehˇ ve mehˍ le. A naˍ ma mvuhˇmiˬ ve kaꞈ na chehˇ ve mehˍ, saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ, a naˍ โควิด haˆ haˆ mehˇ piˇ ceˇ, ma mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ na chehˇ ve mehˍ ceˇ, mvuhˇ tuˉ hpawˇ kaꞈ g'a mawˬ g'a mawˬ g'a mawˬ ceˇ ceˇ le. Ve hehˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ. Saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma nyiˇ g'aˇ haꞈ lo diˬ jaˇ ceˇ le. Mehˍ shehˉ hpawˇ kaꞈ โควิด hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ le na, teˇ g'aˇ ceˇ le yaꞈ nyi le. Zaꞈ leh na chehˇ ve ceˇ le chaw naˬ g'awˬ le. Hk'e k'o YouTube hpawˇ k'awꞈ g'aw piˇ a le. Eˬ le, YouTube hpawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw laˇ mehˍ le. YouTube hpawˇ chi awˬ hk'e, daꞈ jeˬ laˇ caˬ shehˉ k'oˆ leh G'uiˬsha bon htaꞈ pa taw g'a mawˬ daꞈ ve bon uiˍ jaˇ mehˍ. Saˍ laꞈ teˇ ca awˬ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e te leh awˬ hk'e, mi k'oˆ ve chi yawˇ awˬ ha ceh feu laˇ lawˬ le. Hk'e k'o, daꞈ yeˬ laˇ k'oˆ laˇ ve awˬ hk'e, saˍ laꞈ-oˬ, nawˬ chehˇ maˇ sha ve laˇ, maˇ chehˇ sha k'o G'uiˬsha bon naꞈ piˇ mehˍ. Aˍmenˍ. Aˍmenˍ mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Chehˇ sha ve hk'a, a tcuhˉ ciˉ yaꞈ meuˇ geuˬ ve hk'e le te. Chehˇ sha le, yawˇ mawˬ k'o kaꞈ hehnˇ jaˇ heˆ le. Hk'e k'o hk'e, awˬ kaˍ awˬ nu ve k'o nyi ma suhˍ awˬ ha feu laˇ, oˉ k'oˍ awˬ ha feu laˇ le. Laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ feu laˇ ve, ha lehˬ ve awˬ ha teˇ g'uiˬ feu laˇ ve le, awˬ maˇ bvuhꞈ laˇ lawˬ le. Hk'e k'o hk'e, chaw hpawˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Nyi ma suhˍ awˬ ha feu taˆ laˇ, laꞈ naw peuˬ awˬ ha feu taˆ laˇ kaꞈ ha lehˬ ve yoˬ mehˍ le. Ngaˬ nyi awˬ hk'e, awˬ g'aˇ kaꞈ g'a jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ nyi nyi ve awˬ hk'e, k'awˇ naˍ liꞈ k'oˆ ve kaꞈ le k'awꞈ k'ai le. K'o teˇ g'aˇ k'awꞈ piˇ haˍ le, ถ้าวางผา hpawˇ le จังหวัดน่าน chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ, Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ chehˇ a kaꞈ na chehˇ ve ceˇ mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o hk'e nawˬ hui leh na maˇ cehˬ law k'o hk'e ve teˇ hpaˍ oˇ le sawˉ naꞈ teˇ pawˆ, sawˉ awˬ taˇ laˇ htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ na le. Hk'e k'o laiˉ ceuˬ awˬ lawn teˇ hpaˍ leh awˬ bon cawˬ ve law k'o hk'e nawˬ hui kaꞈ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ tzuhˆ k'oꞈ e leh awˬ hk'e sawˉ hk'awꞈ nawˉ e ca k'awꞈ na kaꞈ hpehꞈ a le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ chaw ha lehˬ jaˇ le, YouTube hpawˇ kaꞈ 250 g'aˇ hpaˆ hk'e loꞈ la chehˇ law k'o le, YouTube hpawˇ kaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e te leh YouTube hpawˇ kaꞈ, YouTube hpawˇ ceˇ Facebook page Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ le yaꞈ sheh 1300 g'aˇ hpaˆ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ law le, yaꞈ puiˉ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ maˇ jaˇ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui kaꞈ awˬ g'aˇ g'a ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e awˬ yanˇ kaꞈ hk'a dehꞈ yuˬ taˇ leh le. Nawˬ hui a g'a hpfuhˇ g'a mawˬ daꞈ tuˬ chehˇ ngaˬ hui kaꞈ cuˇ caˇ leh te chehˇ ve yoˬ le. Sawˉ teˇ ngaˬ ngaˇ biˇ yoˬ mehˍ le, g'a naˍ maˇ g'a naˍ maˇ suh, a suhˉ teˇ sawˉ maˇ g'a le. Sawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai te ve mehˍ le. Hk'e k'o hk'e, hk'aˬ hk'e kaꞈ sawˉ hpeuꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˇ daꞈ ve naˉ. Hk'e k'o le yaꞈ puiˉ haˉ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ, yaꞈ puiˉ haˉ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ Facebook page Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ le, YouTube le, Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve hpawˇ lo na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui kaꞈ awˬ g'aˇ kaꞈ maˇ nuˇ nuˇ e te leh hk'e g'aˇ hteꞈ awˬ g'aˇ piˇ leh nyi laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ liꞈ bvuhꞈ feu laˇ ve comment laˇ ve 1900 g'aˇ hpaˆ law le. Hk'e te leh share tawˆ laˇ ve 120 share law mehˍ le. A lo awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Ngaˬ huiˉ ma chaw awˬ to nyi ma awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ leh te taˍ ve htaꞈ pa taw, Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ hpfuhˇ nyi mawˬ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ huiˉ ma kaꞈ awˬ g'aˇ g'a leh le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ chaw ceuˬ awˬ pon Laˇ huˍ ve tawˇ hkawˇ yaˇ leh le, daꞈ daꞈ ve awˬ lawn ehˉ chi hk'e te yuˬ veu laˇ le le, teˇ haˉ le le k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi lawˬ jaˇ ve mehˍ le, suhˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ le. Suhˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ nyi nyi leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ cawˬ law k'o te laˇ le, a suhˉ htaˇ kaꞈ te chehˇ mehˍ le. Ngaˬ huiˉ ma leh maˇ naˍ maˇ gawˬ leh le, mawꞈ k'aw behˇ lehˉ behˇ lehˉ te g'a ceh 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 le, hk'e te mui a leh te laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw awˬ g'aˇ g'a jaˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ bon uiˍ hkawˇ kaꞈ yaw laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ hehˉ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ hkawꞈ nyi suhˉ nyi g'aˇ jehˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ nyi awˬ yanˇ hpehꞈ leh le, chaw uˉ awˬ taˇ guiˇ toˇ e le, a shu yawˇ hk'aw yawˇ taꞈ iˉ chehˇ a naˍ โควิด hpehꞈ maˇ jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le Laˇ huˍ hkawˇ na peuˬ hk'awꞈ nawˉ, zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha daꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ hpehꞈ piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.